Nyob rau lub sij hawm caij nyoog uas Maum Nyaj Lwm tab tom muab nws tus phauj thiab yawg laus coj los ua dab ua qhua tau peb hnub peb hmo. Thaum lub sij hawm no ces tub huab tais Tshaj Yeej nws twb tau khiav rov qab mus tsev mus rau puag nraum lub nroog Tsua Twm Tswb lawm. Thiab yawg Toj Xeem Yaj Tooj Ham los kuj nrog tub huab tais Tshaj Yeej rov qab mus rau puag nraum lub nroog Tsua Twm Tswb lawm thiab. Thaum no Tshaj Yeej cov tub rog coob leej ntau tus raug mob, muaj qee leej qee tus ces tshuav txoj sia lawm xwb. Vim yog thaum lawv sib ntaus sib tua nyob rau puag nraum hav zoov, nws cov tub rog raug Maum Nyaj Lwm muab ntaus ob peb tug sab kawg nkaus, thiab cov tuag lawm los yeej muaj tib si. Ces thaum no tus yawg laus Yaj Tooj Ham, nws kuj tau coj nws ob peb tug tub peeb ntseeg, lawv sawv daws nrog tub huab tais rov qab los mus kom dhau rau puag nraum lub nroog Tsua Twm Tswb. Tiam sis nyob rau zaum no ua ciav zoo yam li Yaj Tooj Ham, nws ntxub ntxub tub huab tais Tshaj Yeej thiab tsis xav nrog tub huab tais Tshaj Yeej hais ib lo lus li lawm. Tej thaum tub huab tais Tshaj Yeej hu, mas yawg laus Yaj Tooj Ham twb yeej tsis teb li thiab. Thaum no lawv mus tau ob hnub, twb mus hla dhau ntau lub zos Hmoob los twb tseem mus tsis tau txog rau lub nroog Tsua Twm Tswb. Ces nyob rau hmo thib peb kiag ntawd, mas lawv tseem pw nyob rau nruab zoov nruab tsuag, pw nyob rau tog kev xwb. Kaj ntug tag kis tseem yuav pais li ib tav su thiaj mam li mus txog rau lub nroog Tsua Twm Tswb. Thaum no lawv txawm npaj los so nyob rau hauv ib tug nyuam kwj ha puag saum ntas roob. Uas nyob rau tus kwj ha no ces muaj ib qho nyuam pas dej txias txev nyob rau puag saum hauv hav. Thaum no lawv txawm mus npaj taws npaj ub npaj no, txawm rau qhov yuav npaj hmo noj thiab yuav npaj chaw pw lauj. Cov tub rog txawm npaj zom zaws yuav mus txiav ntoo coj los log nkaug npua. Ces tub huab tais Tshaj Yeej thiaj li hais rau lawv sawv daws hais tias, tsis tas yuav txiav ntoo log nkaug npua li os, peb twb coob tag npaum no, tsis muaj yam tsiaj dab tsi yuav tau luag txav los ze peb li lawm. Mas Tshaj Yeej cov tub rog txawm tuag thiab los yeej tuag tsis tau tag, tseem tshuav muaj li rau xya leej ntawd, nrog rau yawg Toj Xeem ob peb tug mej zeej thiab, ces lawv yeej coob kawg nkaus lawm. Lawv thiaj li hais tias, tub huab tais hais li ntawd ces kav liam, mus txiav nplooj tsawb los vov thiab pua xwb, es ib txhia mus npaj hmo thiab. Thaum no tub huab tais thiaj li nug kiag rau yawg Toj Xeem cov mej zeej hais tias, kuv yawg laus Yaj Tooj Ham ne mus rau qhov twg lawm? Lawv los so ib nyuag pliag thiab npaj chaw li ntawd, ces ua ciav ho tsis pom yawg laus Yaj Tooj Ham lawm. Thaum no ib tug mej zeej thiaj li hais tias, puas tab pom hlob Toj Xeem ncig yuj yees rau puag tom ncauj ke tod lawm. Tej zaum nws mus sawv saib hnub poob puag tom tw roob lawm xwb. Thaum no lauj, Tshaj Yeej thiaj li lawv qab mus. Nws xav hais tias nws tus yawg laus Yaj Tooj Ham yeej yuav tsum yog chim qhov uas nws muab nws tus phauj thiab yawg laus tiag tiag uas yog Xaiv Nruas thiab tus phauj Maiv Neeb nkawd tua tuag, es ntshe yawg laus Yaj Tooj Ham thiaj li chim, thiaj li tsis tshua xav nrog nws hais lus. Ces nws txawm xav hais tias cia nws mus ntxias mus nrog tham kom sib to taub. Vim li cas los Yaj Tooj Ham yeej tseem yog Nkauj Zoo txiv, vim yog Tshaj Yeej nws nyiam Nkauj Zoo heev thiab, ces nws thiaj yuav tsum tau ua tib zoo yoog kom tau Nkauj Zoo txiv ua ntej. Ces Tshaj Yeej thiaj li taug kev lawv qab tuaj lauj. Ua ciav thaum Tshaj Yeej tuaj txog, pom yawg Toj Xeem sawv tib pob puag tom pob zeb qais tes ntsos, saib lub hnub liab plis puag tim npoo roob tiag. Ntsis toj ncaim ces twb pib nyob tus thaum yav tsaus ntuj no lawm. Thaum no Tshaj Yeej thiaj li tuaj txog rau nram nraub qaum. Yaj Tooj Ham yeej paub hais tias tus tuaj ntawd lub suab uas taug kev tuaj ntawd yuav tsum yog Tshaj Yeej xwb, tiam sis Yaj Tooj Ham kuj tsis tig mus ntsia thiab tsis hais ib lo lus li. Tshaj Yeej thiaj li hais rau nws tus yawg laus Yaj Tooj Ham hais tias, Yawg laus, kuv thov txim. Kuv paub hais tias tau ob hnub los no kuv tau ua qee yam tsis tshua raug ntsej raug muag thiab tshaj zog lawm, thov koj zam txim rau kuv. Thaum no tus yawg laus thiaj li nug rau Tshaj Yeej hais tias, Koj ua qhov twg tshaj mas? Twb tsis tau tshaj ne. Tiam sis Tshaj Yeej yeej paub hais tias yawg laus yeej chim lawm, nws lam ua txuj hais twm xwb. Tshaj Yeej thiaj li hais tias, Yawg laus, kuv thov txim tiag tiag. Ces tus yawg laus nws xav xav nws thiaj li hais rau Tshaj Yeej hais tias, Me tub, yog li kuv sim nug koj sob, koj twb hais tias koj tsuas lam ntxias ntes kom tau ib niam txiv Xaiv Nruas xwb, koj yuav tsis ua li cas rau, koj tsuas lam ntes kom Maum Nyaj Lwm tawm los xwb, ua ciav koj ho muab nkawd tua thiab. Thaum no tub huab tais Tshaj Yeej nws thiaj li hais tias, Yawg laus, tsis yog kuv tua, Maum Nyaj Lwm yog tus tua. Ces thaum no lauj, yawg laus Yaj Tooj Ham thiaj li hais tias, Me tub, kuv twb pom tag txhua tsav txhua yam lawm. Thaum lub sij hawm kuv mus txog ntawd, koj cov tub rog twb tsis tau muab Xaiv Nruas nkawd ob niam txiv tua, kuv thiaj li paub tseeb hais tias koj tsis yog ntes nkawd los txawm rau qhov kom tau Maum Nyaj Lwm xwb, tiam sis koj ntes nkawd los tua. Thaum no mas yawg laus Yaj Tooj Ham twb tsis tau paub hais tias Tshaj Yeej mas txuj teg khawv koob siab heev lawm. Vim nyob li ntawd yawg laus Yaj Tooj Ham mas nws yog ib tug neeg uas nyiam hais kev hais cai thiab hais lo lus xwb, hais txog kev kom txuj tes taw thiab siv txuj ci hwv huaj mas yawg laus Yaj Tooj Ham nws yeej tsis txawj ib qho li. Thaum no yawg laus Yaj Tooj Ham nws thiaj xav hais tias cia nws ua zoo hais rau Tshaj Yeej kom Tshaj Yeej to taub thiab nkag siab xwb. Ces yawg laus Yaj Tooj Ham thiaj li hais rau Tshaj Yeej hais tias, Me tub, txawm li cas los yav tag twb tag dhau mus lawm, tsis txhob muab coj los xav. Yawg laus yeej tsis xav li cas rau koj, tsuas yog xav kom koj thiab Maum Nyaj Lwm neb sib hlub yam li ob tug kwv tij, tsis txhob ua yeeb ncuab sib ntaus sib tua zoo li no. Thaum tus yawg laus Yaj Tooj Ham hais li no rau tub huab tais Tshaj Yeej lauj, ces ua rau nws cia li yoob tag. Me tub, yog rov qab mus txog tsev, yawg laus xav kom koj hloov siab hloov ntsws tig los hlub Maum Nyaj Lwm ib yam li koj ib tug tij laug. Yawg laus vam thiab cia siab hais tias koj yuav ua tau li ntawd. Thaum no Tshaj Yeej nws thiaj li nug kiag rau yawg laus Yaj Tooj Ham hais tias, Yawg laus, vim li cas koj thiaj li hais li ko rau kuv? Maum Nyaj Lwm nws yog kuv tus yeeb ncuab. Yawg laus thiaj li hais rau tub huab tais Tshaj Yeej hais tias, vim yawg laus twb tau hnov txhua tsav txhua yam ntawm tus phauj Maiv Neeb tag lawm. Thaum no lauj, Tshaj Yeej thiaj li xav txog kiag lub sij hawm thaum uas Tshaj Yeej nws dhia rov qab los mus ntsib yawg laus Yaj Tooj Ham, es nws cia li dhia los tsev lawm cia rau yawg laus Yaj Tooj Ham lawv Maum Nyaj Lwm qab tuaj mus. Ces nyob rau lub sij hawm thaum ntawd, qhov tseeb tiag ces yawg laus Yaj Tooj Ham nws twb xub tuaj txog ua ntej thaum uas Maum Nyaj Lwm tus phauj thiab yawg laus yuav raug tua ua ntej ntawd lawm. Tiam sis vim yog nws los kuj ntshai Maum Nyaj Lwm thiab cov tub rog ntog pawg pes lug ntsaj hwj hwm. Thaum tus yawg laus Yaj Tooj Ham nws pom li no, ces nws twb nkaum lawm. Nws twb nkaum nyob rau pem ncauj ke no xauj tuaj mus xwb, thiaj li ua rau nws pom tag txhua tsav txhua yam, thiab thiaj li tau hnov tej lus uas tus phauj Maiv Neeb tau hais rau Maum Nyaj Lwm. Thaum no lauj, tub huab tais Tshaj Yeej thiaj li xav txog kiag tej teeb meem ntawd. Ces tub huab tais Tshaj Yeej thiaj li nug rau tus yawg laus Yaj Tooj Ham hais tias, Yawg laus, txhais tau hais tias koj paub qhov tseeb lawm puas yog? Thaum no tus yawg laus thiaj li tig hlo rov qab los ntsia rau tub huab tais Tshaj Yeej. Nws thiaj li hais rau tub huab tais Tshaj Yeej hais tias, Yog lawm, tus phauj Maiv Neeb tau qhia txhua tsav txhua yam rau Maum Nyaj Lwm, kuv los twb hnov tag lawm thiab. Me tub Tshaj Yeej, kuv xav hais tias koj cia li lees lub txim txhaum, lub nra hnyav thiaj yuav rais mus ua lub nra sib. Yog hais tias koj ua twb zoo los thov txim tej zaum Maum Nyaj Lwm thiab dab laug Vaj Xeeb yuav zam txim rau koj thiab. Thaum no lauj, Yaj Tooj Ham paub tsis txog Tshaj Yeej lub siab phem. Peb ua neeg nyob, thaum koj yog ib tug neeg zoo lawm, ces koj pheej nyiam xav hais tias luag los xav zoo li koj thiab. Rov qab qees, yog koj yog ib tug neeg phem lawm, txawm luag yuav hais zoo rau koj los koj yeej xav hais tias luag hais phem. Yawg laus Yaj Tooj Ham xav hais tias ntshe Tshaj Yeej nws yuav txawj thim xav, yuav rov qab tig los xav rau qhov zoo, nws thiaj li ua twb zoo hais zoo zoo rau Tshaj Yeej. Tiam sis Tshaj Yeej nws xav twj ywm hais tias yeej yuav tsis muaj neeg siab zoo npaum li ntawd uas yuav zam txim tau. Thiab ib qho ntxiv, kev txeeb kom tau ua tus huab tais yog Tshaj Yeej nws lub hom phiaj uas loj dua ntais. Li cas los Tshaj Yeej yeej yuav tsis tso kom Maum Nyaj Lwm tau los nyob hauv lub vaj loog thiab ua tus huab tais mus tom ntej. Tiam sis Tshaj Yeej kuj yeej tsis tau ntshai thiab, vim tam sim no yawg hlob Toj Xeem Yaj Tooj Ham tsis paub hais tias Tshaj Yeej nws muaj hwj chim thiab txuj teg khawv koob siab npaum li cas. Tag nrho lawv pab uas rov qab los mus rau lub nroog Tsua Twm Tswb zaum no, ces Tshaj Yeej thiaj yog tib tug uas tshaj lij dua ntais xwb. Ces tam sim no ntxov lig los Yaj Tooj Ham yeej nyob hauv Tshaj Yeej xib teg lawm. Tshaj Yeej thiaj li ua tus siab txias txias, yam uas tsis ntshai dab tsi li. Tiam sis nyob rau tib lub sij hawm ntawd xwb, nyob rau tom qub qab tom lawv chaw so, ua cov tub rog thiab yawg hlob Toj Xeem Yaj Tooj Ham cov mej zeeg, lawv tseem tab tom npaj chaw pw zom zaws thiab npaj npaj hmo rauv taws cig ntsaj thuav xwb. Thaum no mas lub ntuj twb pib tsaus nyo lawm. Ib txhia kho lub chaw pw thiab rauv taws, ho ib txhia tseem mus txiav pob tsawb thiab dawm rooj ris lawm. Ua ciav cov nyob rau ntawm chaw so txawm pom kiag ob tug Hmoob Suav. Ob tug Hmoob Suav no mas yog lawv lawv qab tuaj ntag. Lawv lawv qab tuaj puag sab nraum lub nroog Tiaj Txiv Duaj tuaj mus. Ub, cov kwv tij, nej yuav tuaj mus lawm qhov twg los sis yog nej mus qhov twg los, cas nej ho los txog rau ntawm no thiab? Ces cov tub rog thiaj li teb hais tias, Ub, peb mus puag nraum lub nroog Tiaj Txiv Duaj nraud los, peb yuav mus lawm rau lub nroog Tsua Twm Tswb. Es nej ne, nej ho tuaj qhov twg tuaj thiab yuav mus lawm qhov twg? Ob tug Hmoob Suav ntawd thiaj li hais tias, Ub, wb tuaj ua lag ua luam, wb yog tub lag tub luam tuaj sab tuaj tshoj tuaj, wb yuav tuaj mus rau puag nraum lub nroog Tsua Twm Tswb thiab. Ntshe nej yog pab uas nyuam qhuav tuaj hla dej nram kwj ha nrad tsuj ua nws pob zeb nplawg nplawg tuaj mus lawm pob. Cov tub rog thiaj li tias, Ub, yog kawg mas, nej lawv qab tuaj los? Thaum no ob tug Hmoob Suav thiaj li hais tias, Yog kawg, cov kwv tij lig lawm thiab, yog hais tias nej tsis xav li cas no wb ob kwv tij nrog nej so ntawm no thiaj li yuav tau luag mas yom. Ces cov tub rog thiaj li hais tias, Ub, tau kawg los mas, tsis ua li cas li, so coob coob leej thiaj li tau luag. Hav zoov hav tsuag zoo li no xwb, tom ntej tod mas tseem yuav mus ntev thiaj li mus txog dej thiab os. Tsis muaj dej nyob ze ces so ntawm no xwb, twb lig lawm thiab. Thaum no ib kwv tij Hmoob Suav no thiaj li muab kiag nkawd ob lub nra txo kiag thaum uas Tshaj Yeej tawm plaws tuaj mus caum, tuaj mus nrhiav Yaj Tooj Has lawm xwb. Ces ob tug Hmoob Suav no twb los txog ntua, ces ob tug thiaj li muab ob tug lub nra txo tsuag tsuag, mas ob yawg yeej tsis npaj chaw pw li ntag, yeej tsis pua chaw li ntag, yeej tsis txiav nplooj tsawb hais tias ib pliag no yuav pw qhov twg li. Ces ob tug Hmoob Suav no txawm los zaum kiag rau ntawm ntug cub los nrog cov tub rog ntawd tham ntag. Thaum no ces lawv txawm sib tham, cov tub rog thiaj li nug rau ob tug kwv tij Hmoob Suav ntawd hais tias, Ub, txiv ntxawm, neb hais tias neb tuaj mus ua lag ua luam no, es yog neb muag dab tsi os? Mas ob tug Hmoob Suav no ib leeg rab ntaj ntawm ntuav na, tus laus mas hwj txwv paig txig ntev ti nkaus puag nram hauv siab, plaub hau ntev ti nkaus puag nram xub pwg xwb, ho tus hluas mas hwj txwv yeej kom nyo xwb thiab, thiab ib nyuag rog zog. Thaum no ces tus laus zog nws thiaj li xav sim lawv pab hluas no seb ho puas muaj leej twg muaj txuj li cas, vim nkawd ob tug no mas yog tuaj phem xwb tsis yog tuaj zoo. Tus yawg no tsis nug dab tsi ntau, pom lawv coob tag npaum no ces yeej xav hais tias tej zaum lawv ces tsuas tag li no lawm xwb, tsis tshuav leej twg qhov twg lawm thiab. Tus yawg Hmoob Suav laus laus no thiaj li ua txuj mus kiag rau pem nws lub pob tawb uas nws ev tuaj ntawd, ces nws thiaj li ua txoj txhawb tshawb tau kiag tib daim nplais zeb luaj nkaus li ob nti ntawd, tej lub nyuam pob zeb du du ua kiag tib daim kheej tsawv ntag. Ces nws txawm rov qab los zaum kiag nram ntug cub thiab hais rau cov tub rog hais tias, Wb nqa nyiaj nqa kub tuaj pauv Hmoob li yeeb. Yog nej muaj yeeb wb muaj kub, ces peb sib pauv xwb, vim nyiaj kub wb muaj ntau. Thiaj li cev kiag daim nplais zeb ntawd rau ib tug tub rog saib kiag. Nws ua lub ntsej muag poob siab nthav ua ciav tus Hmoob Suav no yuav muaj nyiaj muaj kub ntau ua luaj, cia li thau tej daim tej nplais niag kub loj li loj coj los tuav pov khuj khuav ntawm tes. Tus tub rog ntawd thiaj li txais nkaus tau lub pob zeb coj mus saib. Ces cov tub rog txawm los xauj zom zaws ua, ua ciav nej yuav muaj nyiaj muaj kub ntau ua luaj li tiag. Tus Hmoob Suav thiaj li hais tias ntawm ko yog me me xwb, tiam sis hauv nws lub siab xav twj ywm hais tias cov nyuag no ntshe yeej tsis muaj leej twg muaj zoo txuj uas yuav ntsia tawm tau hais tias ntawd yog nplais niag pob zeb xwb. Qhov tseeb tiag ob tug Hmoob Suav no yeej yog tub lag tub luam tiag, tiam sis qhov nkawd tuaj zaum no mas yog nkawd tuaj tua kom tau Maum Nyaj Lwj xwb. Vim zaum tas los Maum Nyaj Lwj tso nkawd dim lawm, ces nkawd ob kwv tij tau mus kawm. Nkawd rov qab mus kawm tau peb lub hlis. Thaum no nkawd ob leeg cov khawv koob hwj huaj muaj zog heev lawm, nkawd thiaj yuav tsum rov qab tuaj tua kom tau Maum Nyaj Lwj es nkawd txoj kev dag noj dag haus, txoj kev lag kev luam thiaj li yuav mus tau zoo, tsis muaj dab tsi khuam tes khuam taw. Nkawd ob tug no ces tus laus zog twb yog tus yawg Txoov Thawj ntag, ho tus hluas ces twb yog nws tus kwv Tsav Toom ntag. Nkawd ob tug no yog ob tug thaum uas Maum Nyaj Lwj mus sau se es mus ntsib lawv pab tub lag tub luam no, ua rau lawv sib muaj teeb meem nyob rau zaum tas los ntawd ntag. Tiam sis cov tub rog no kuj tsis muaj neeg paub, thiab nkawd ob tug no los kuj tsis paub txog cov tub rog no. Tiam sis ua ciav thaum muaj ib tug los kiag rau nram kwj ha los txog ntua txawm los xauj xauj lawv zom zaws, nws thiaj li hu kiag rau ob tug uas zaum nyob rau ntawm ntug cub hais tias, Ub, neb nyuam qhuav tuaj thiab los? Ob tug txiv ntxawm, Aw, wb lawv nej qab tuaj mas tub. Tiam sis ua ciav thaum ob tug ntawd tig hlo tuaj mus rau tus tub rog uas hu li ntawd, tus tub rog mam li saib kiag no ob tug no ces twb yog Txoov Thawj thiab Tsav Toom nkawd ntag. Ho tus yawg Txoov Thawj saib kiag ua ciav tus tub rog no, nws twb nco yuav tau hais tias pom qhov twg los lawm. Tus tub rog thiaj li hais tias, Yawg Txoov Thawj, yog neb xwb los sav? Thaum no lauj, tus yawg Txoov Thawj thiaj li paub kiag tias tus no ces twb yog ib tug ntawm pab tub rog uas zaum tas los nrog Maum Nyaj Lwm tuaj mus sau se ntag. Ces yawg Txoov Thawj thiaj li xav kiag hais tias pab no mas yuav tsum yog Maum Nyaj Lwm pab ntag. Tam sim ntawd tus tub rog ntawd txawm nthe nqho rau sawv daws hais tias, cov yawg, tus yawg no yog neeg phem xwb. Ces yawg Txoov Thawj nkawd ob kwv tij thiaj li sawv tsees, nyooj lawm tam sim ntawd ob tug txiav kiag ua tau ob tug txiv tsov. Thaum no mas tus yawg Txoov Tuam uas yog tus kwv ntawd twb yeej kawm tau txoj khawv koob tsov lawm thiab, vim nkawd rov qab mus kawm tau peb lub hlis. Yawg Txoov Thawj los txawj dua thiab muaj zog dua qhov qub, ho yawg tus kwv los tau kawm ntau txoj khawv koob, tsis hais yuav yog khawv koob tsov thiab cov khawv koob yees siv ntau txoj. Ob tug thiaj li txia ntshis ua kiag ob tug txiv tsov lauj. Thaum no cov tub rog ces qw zom zaws, thau ntaj zom zaws, ho cov khiav yeej ces khiav tawm zom zaws lauj. Ob tug tsov ces mos cuag nkaus li miv mos nas xwb, ntsiab ntho tug ntsiab ntho tug, ncho thawv thoj tso nrov poog tuag kiag xwb ntag. Cov tub rog kam muaj yog kaum tawm leej nkaus, raug ob tug tsov no muab ntsiab tom ces quaj ua nws hav zoov ces hav yeem lug ntxhe lawm xwb lauj. Cov tub rog thiaj li sib tw khiav tuaj mus rau tom Tshaj Yeej thiab yawg Toj Xeem Yaj Tooj Ham tab tom nkawd sib sib tham ua ciav hnov cov suab quaj suab qw zom zaws. Nkawd ob leeg thiaj li tig saib kiag rau tom ncauj ke. Tom hav zoov ces twb yeej tsaus nyos lawm, pom txim taw ces yaj liab vog, qhov cub ces ya txig nqug. Ob tug tsov muab mos ua nws qaug pes coog rau ub rau no. Yaj Tooj Ham thiaj li dhia tso sam ntws rov qab los saib seb yog muaj dab tsi. Ces Tshaj Yeej thiaj li los nrawm ris lawv qab kiag los thiab ntag. Ua ciav Yaj Tooj Ham nres zog rau tom ntug zoov, vim hnov lub suab tsov nyooj lawm, Yaj Tooj Ham thiaj li nres kiag puag tom no ntsia tuaj mus lauj. Ntawm nws duav los yeej siav raws ib rab ntaj thiab. Nws thiaj li thau hlo nws rab ntaj tam sim ntawd, ua ciav hnov lub suab ib tug tub rog khiav poog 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 puag tom qhov tsaus ntuj tuaj. Hnov lub suab tsov nyooj lawm dhia daj li tod tuaj ntsiab ntho. Yaj Tooj Ham nyob tom no ntsia tuaj mus rau puag tom plawv zoov tsaus tsaus, ces tsuas pom dub lug dub muag zoog tod xwb lauj. Hnov lub suab uas tus tub rog ntsiag zog ntawd quaj li quaj thov li thov xwb lauj, thov txhob ua li cas thiab lauj, thov txhob ua li cas rau kuv. Ces ua ciav tam sim ntawd Yaj Tooj Ham mam li saib kiag, pom tus tub rog nkag nkag tom qhov tsaus ntuj los tshwm zog rau tom qhov tseem kaj kaj no. Yaj Tooj Ham mam li saib kiag ua ciav ntshav li ntshav xwb, ua ciav lawv liag qab los yog tib tug txiv neej qhov ncauj los ntshav li, nthe nqho thiab lub suab laus tsawv hais tias, Maum Nyaj Lwm nyob rau qhov twg? Ces tus tub rog txawm teb lub suab quaj zuj zus hais tias, Kuv tsis paub, kuv tsis paub xyov Maum Nyaj Lwm nyob qhov twg. Ua ciav thaum no Tshaj Yeej txawm hnov tus tsov ntawd, tus yawg Txoov Thawj pheej noog txog Maum Nyaj Lwm lub npe lauj. Thaum Yaj Tooj Ham pom dheev hais tias yog tib neeg xwb, Yaj Tooj Ham thiaj li nam ntxiag mus thiab cheem zog hais tias, Kwv tij, yog muaj dab tsi ua zoo hais. Tiam sis Txoov Thawj mas nrawm kawg nkaus. Txoov Thawj nyob nrug deb rau ntawm tus tub rog li ib dag rau nram ncauj ke lawm, ho Yaj Tooj Ham tseem tuav rawv rab ntaj ntawm tes thiab nyob nrug deb rau pem hauv ntej ntawm tus tub rog uas nkag nkag los ntawd li ob dag, xam hais tias peb dag nkaus uas mus rau ntawm Yaj Tooj Ham rau nram tus yawg Txoov Thawj ntawd. Thaum tus yawg Txoov Thawj pom dheev Yaj Tooj Ham, nws dhia nrov voog nrad tuaj mus hla hlo ntawm tus tub rog, tuaj ntsiab ntho tau Yaj Tooj Ham caj pas. Yaj Tooj Ham nyuam qhuav tsa hlo nws rab ntaj xwb, Txoov Thawj sab tes twb zawm zog nyem kiag tau Yaj Tooj Ham caj pas lawm lauj. Tshaj Yeej thiaj li khiav ceev ceev los cheem zog. Thaum no yawg Txoov Thawj ib sab tes nyem rau Yaj Tooj Ham caj pas, nqa zog ua rau yawg Yaj Tooj Ham mas tes taw tuam tuam, twb tsis chwv hauv av li. Tshaj Yeej thiaj li khiav vig voog los nres zog. Ces Tshaj Yeej thiaj li hais tias, Cia li tso nws tam sim no. Thaum no tus yawg Txoov Thawj thiaj li tig hlo mus saib rau Tshaj Yeej. Nws thiaj li hais tias, Koj tsis yog Maum Nyaj Lwm thiab lawm sav? Cia li qhia kuv los seb Maum Nyaj Lwm nyob rau qhov twg, yog tsis li ntawd kuv yuav tsis tso nej cov ntawm ko ib tug dim mus li ntag. Thaum no Tshaj Yeej thiaj li nug kiag rau tus yawg Txoov Thawj ntawd hais tias, Yog koj xav ntsib Maum Nyaj Lwm ua dab tsi? Maum Nyaj Lwm yuav tsum tuag. Yog neb tsis xav tuag cia li qhia rau kuv seb Maum Nyaj Lwm nyob qhov twg. Thaum no lauj, Tshaj Yeej thiaj li hais tias, Yog li ko ua ces wb ho tsis sib koom tes xwb, vim wb ob leeg puav leej xav tua Maum Nyaj Lwm. Thaum no Txoov Thawj thiaj li hais tias, Yog vim li cas kuv thiaj yuav tsum ntseeg koj? Ces Tshaj Yeej thiaj li hais rau Txoov Thawj hais tias, Txiv hlob, koj muaj txuj siab tag npaum ko, kuv yuav cas muaj tsab peev xwm dag koj? Yog li qhia los seb, vim li cas Maum Nyaj Lwm neb thiaj li yog yeeb ncuab? Tshaj Yeej, nws tsis pom qab ua li cas, ces nws thiaj li hais tias, Maum Nyaj Lwm yog kuv tus tub qhe sau se, tiam sis nws ntxeev siab xav los ua huab tais, nws thiaj xav muab kuv tua pov tseg. Kuv yog tub huab tais tshaj yeej. Thaum no Txoov Thawj nws thiaj xav zoj hais tias, tus no ces txawm yog tub huab tais tshaj yeej ntag los? Tej zaum nws txoj hauj lwm yuav tsum tau siv tub huab tais tshaj yeej. Yog hais tias tub huab tais tshaj yeej thiab Maum Nyaj Lwm nkawd yog yeeb ncuab tiag, ces nws lub luag hauj lwm haj yam yuav yooj yim. Thaum no yawg Txoov Thawj thiaj li hais rau Tshaj Yeej hais tias, txawm li cas los kuv yeej tsis ntseeg koj, koj yuav tsum yog Maum Nyaj Lwm ib pab xwb ntag. Thaum no Tshaj Yeej thiaj li txhos caug ntua thiab hais rau Txoov Thawj hais tias, txiv hlob, kuv saib koj yog ib tug neeg muaj txuj siab heev. Yog hais tias li cas koj tsis ntseeg kuv, ces thov cia kuv ua koj tus pej xeem, tso koj ua kuv tus xib fwb. Mas txheej thaum ub ntawd, kev ua pej xeem thiab xib fwb mas muaj nqis npaum li kev cog lus ua txiv ua tub ntag. Kev haus cawv ntshav ua kwv ua tij mas yeej yuav tsum sib hlub npaum nkaus li kwv tij tiag tiag thiab. Vim peb Hmoob thaum ub mas yog ib co neeg uas hais lus muaj kuab thiab muaj hwj chim heev, txawm hais lo lus qhuav xwb los yeej yuav zam tsis dhau li. Ces yog hais tias koj lees txais ib tug neeg twg ua thwj tim, lossis yog koj lees txais ib tug neeg twg los ua koj tus xib fwb lawm, koj yuav tsum hwm nws thiab tsis txhob rov tawv tuam ntuj, vim li ntawd ces yuav ua rau muaj kev npam. Ntawd yog txoj kev ntseeg thiab txoj kev coj ntawm cov neeg txheej ntawd. Thaum Tshaj Yeej hais kiag li no lauj, Txoov Thawj thiaj li hais tias, ua li ntawd los tau kawg. Yog li ntawd, cia li thau koj rab ntaj mus muab koj nyuag tub qhe ntawd tua pov tseg. Thaum no lauj, Tshaj Yeej tshuav ib tug tub rog uas tsis tau tuag tseem nkag nkag los txog ntawd tseem ua nruj nriaj pheej ai rau ntawm qaum kev. Ces Tshaj Yeej yeej tsis xav ntev xav ntau li ntag, sawv tsees tam sim thau hlo rab ntaj ntawm duav, nas ntxiag mus ze zog rau ntawm Tshaj Yeej tus tub rog ntawd, tsa hlo ntaj. Tus tub rog ces thov li thov, tub huab tais, thov txhob tua kuv thiab. Tiam sis Tshaj Yeej yeej tsis quav ntsej tej lus thov, tib ntaj ua nws tus tub rog ntawd tuag kiag ntawm chaw. Thaum no yawg Txoov Thawj ib sab tes yeej tseem tuav rawv Yaj Tooj Ham caj pas. Yawg Txoov Thawj thiaj li tso plhuav Yaj Tooj Ham, ob sab ko taw chwv av kiag thiab muab nws tib thawb mus rau Tshaj Yeej, cia li tua tus no ntxiv. Thaum no Tshaj Yeej thiaj li hais rau Txoov Thawj hais tias, xib fwb, tus neeg no kuv tseem muaj hauj lwm yuav siv. Nws yog tus hluas nkauj uas kuv hlub thiab kuv nyiam ntawd nws txiv. Yog li thov tseg nws txoj sia thiab xib fwb. Txoov Thawj thiaj li tias, o, txhais tau hais tias koj tseem hlub thiab txhawj tshua txog nws no puas yog? Tshaj Yeej thiaj li hais tias, tsis yog, tiam sis kuv tseem xav siv nws. Thaum no lauj, tsaus ntuj kiag lawm thiab, ces Txoov Thawj thiaj li hais tias yog li ntawd ces coj nws mus. Ces lawv thiaj li rov qab los rau tom lub chaw ua ciav. Lub chaw ces ntxhov quav niab, neeg ces tuag pawg pes lug xwb lauj. Thaum no Yaj Tooj Ham ces sab ntsuas tsuas tuag lawm xwb. Thaum Tshaj Yeej lees ua Txoov Thawj tus thwj tim lawm, ces Txoov Thawj thiaj li tso siab rau Tshaj Yeej. Thaum Tshaj Yeej thiab Txoov Thawj lawv los txog rau tom lub chaw ua ciav, ho pom yawg Tsav Toom thiab. Tshaj Yeej thiaj li nres zog thiab ntsia ntsia rau yawg Tsav Toom. Txoov Thawj lawv qab los, Txoov Thawj thiaj li hais tias, tus ko yog kuv tus kwv xwb, nws lub npe hu ua Tsav Toom no. Thaum no Tsav Toom tab tom txog siav qhi ntawm qhov uas nws muab cov tub rog thiab cov neeg no tom tuag pawg pes lug. Thaum no mas Tsav Toom twb txia ua neeg lawm thiab. Txoov Thawj thiaj li hais tias, cia li muab tus neeg ko khi. Ces Tshaj Yeej thiaj li muab Yaj Tooj Ham khi lauj, muab khi qaib tes qaib taw rau ntawm tsob ntoo. Nyob rau hmo no ces lawv thiaj li pw nyob rau ntawm no lauj. Neeg tuag pawg pes lug los lawv yeej tsis nco ntshai dab tsi, vim cov neeg no ces twb yog lawv peb tug no tua xwb ntag. Thaum no Tshaj Yeej nws thiaj li nug rau nws tus xib fwb Txoov Thawj hais tias, xib fwb, koj hais li ko es yog ua li cas Maum Nyaj Lwm neb ho ciaj yeeb ncuab tau thiab? Thaum no xib fwb thiaj li mam pib piav qhov uas lawv tuaj mus ua lag ua luam es raug Maum Nyaj Lwm lawv muab sau se ntau ntau tag zog, los mus txog rau tej teeb meem uas tau tshwm sim Maum Nyaj Lwm tau muab nws cov kwv tij tua tuag tas. Ces thiaj li ua rau nws chim siab heev, nws yuav tuaj mus ua lag ua luam los thaum no nkawd ob kwv tij lawm xwb tsis tshua tau luag lawm thiab. Thiab yog Maum Nyaj Lwm tseem nyob mas txoj kev lag luam yuav ua kom loj tshaj qhov no ntxiv ntshe yuav tsis yooj yim. Thaum no lauj, Tshaj Yeej thiaj li hais tias, xib fwb, yog li ko tsis txhob ntshai, kuv yog txog tub huab tais lawm. Yog hais tias wb sib koom tes tua tau Maum Nyaj Lwm thiab koj kam qhia tub ntsuj tes taw rau kuv, hais txog kev lag kev luam xwb, kuv yuav qhib dav fo, tsis txwv tsis txiav, koj yuav ua lag luam dab tsi los tau tag nrho, yog kuv yog huab tais lawm. Tsuas yog koj pab kom kuv tau ua huab tais thiab tua tau Maum Nyaj Lwm xwb. Thaum no lauj, Tshaj Yeej thiab Txoov Thawj nkawd thiaj li sib tham muaj siab ntxiag. Ces thaum no Txoov Thawj thiaj li nug txog Yaj Tooj Has hais tias nws yog leej twg, nyob qhov twg li cas rau li cas ho tuaj mus ua ke thiab. Thaum no ces Tshaj Yeej nws twb qhia nws lub tswv yim uas nws yuav txov kom tau Vaj Xeeb lossis yog yuav yuam kom tau Vaj Xeeb cia li muab nws teeb tsa ua tus huab tais xwb. Tiam sis Tshaj Yeej kuj tsis tau qhia kom meej tseeb hais tias Tshaj Yeej twb tsis yog tus tub huab tais tseeb tiag thiab. Thaum no Tshaj Yeej thiaj li qhia hais tias Yaj Tooj Has mas yog Tshaj Yeej tus yawg laus, tiam sis tam sim no Yaj Tooj Has nws paub ntau yam dhau lawm. Yog tias xwb fwb ua tau, tos xwb fwb ua kom Yaj Tooj Has nws qos nws lub qhov ncauj mus ib ntus, kom txhua txhua yam tiav tag nws tau poj tau sev, tau ua huab tais tso, mam li muab Yaj Tooj Has tua pov tseg. Thaum no lauj, Tshaj Yeej hais yeej tsis ntshai tsam Yaj Tooj Has hnov, tsis ntshai leej twg hnov li lawm ntag. Yaj Tooj Has yeej zaum rawv ntawd tiam sis raug khi qhov ncauj lawm. Thaum no Tshaj Yeej tus xwb fwb thiaj li hais rau Tshaj Yeej hais tias, ua ciav koj lub siab yuav tawv ua luaj li, koj tseem tawv tshaj kuv lawm thiab. Tiam sis coj li koj mas kuv nyiam kawg. Yog hais tias yuav muab Yaj Tooj Has ua kom nws tsis txawj hais lus xwb mas yooj yim heev, tiam sis yog hais tias Yaj Tooj Has tseem yog tib neeg mas ntshe yeej yuav muaj kev kub ntxhov li. Ces cia Txoov Thawj mam li muab Yaj Tooj Has yees ua ib tug tsiaj nrog lawv mus xwb. Yog txog tej qho uas xav siv Yaj Tooj Has, mam li rov muab Yaj Tooj Has yees los ua tib neeg xwb. Thaum no Tshaj Yeej thiaj li hais tias, ua xwb fwb, koj ua tau li ko los? Xwb fwb thiaj li hais tias, nws yooj yim heev. Tshaj Yeej thiaj li hais tias, xwb fwb, yog ua tau li ko ces ua li koj hais xwb, yog ib qho zoo tshaj. Ces thaum no lauj, xwb fwb nws thiaj li hais tias, yog li ntawd ces cia kuv muab koj tus yawg laus yees ua ib tug tsiaj, kom nws hais txhob tau lus, thiaj li tsis muaj teeb meem rau koj. Thaum no lauj, xwb fwb os, nws thiaj li thau kiag tau nws ib rab nyuam riam. Rab nyuam riam no mas kiag ntawm rab riam yeej txaug txaij pes zees, yog ib rab riam zoo zoo nkauj tiam sis mas dub nciab xwb. Tus xwb fwb os, nws thiaj li muab kiag rab riam coj los tsim kiag rau hauv qhov cub, txeev tsuaj tsuag txeev tsuaj tsuag ib txoj khawv koob rau rab riam tag nrho. Thaum no lauj, tus xwb fwb nws hais nws txoj khawv koob hais lus Suav nkaus nkaus xwb. Nws thau hlo rab riam los yeej npais tsis tso tseg li ntag. Ces nws txawm los ze zuj zus ze zuj zus rau ntawm Yaj Tooj Has. Nws thiaj li ntsiab ntho Yaj Tooj Has txhais tes. Thaum no Yaj Tooj Has txawm ntsia rau nws tib tug qhov muag hlawv hlawv, tiam sis Yaj Tooj Has nws nti mus nti los ua rau nws sab tes plam plhuav xwb. Xwb fwb thiaj li hais kiag rau Tshaj Yeej hais tias, cia li los tuav nws sab tes ruaj ruaj. Thaum no Tshaj Yeej thiaj los pab tuav kiag Yaj Tooj Has sab tes. Tus xwb fwb thiaj li qaws kiag lub tes tsho, qaws kiag Yaj Tooj Has lub tes tsho lauj. Xwb fwb txawm tuav kiag rau Yaj Tooj Has sab caj dab tes, muab rab riam uas liab ploog ntawd tib suas ua nws nrov txeg nco pa lug xwb, ua rau cov nqaij caws vos kub hnyiab kiag, tiam sis kuj nrog kiag ib tee ntshav. Thiab thaum rab riam kuj kub liab ploog no los ntshav kiag lawm, ces tus xwb fwb os, nws txawm npaig ib zaj khawv koob, mas tsis yog npaig hauv siab, nws txoj khawv koob no npaum nkaus li hais zaj tshoob los yog tsis xaiv ntag. Xa ua nws hav zoov mas hav yeem lug rau ub rau no. Tus xwb fwb ces tsaj nyug hnyo ncig rau Yaj Tooj Has ntag thaum no. Nws txoj khawv koob ntawd mas npaum nkaus li thaum ib tug txiv qeej tawg qeej rau tus tuag xwb. Nthe npaum nkaus li ua neeb kuj tsis thooj ua neeb thiab. Tag nrho xwb ces nws txawm muab kiag daim pam, thau kiag tau ib daim pam qub qub coj los npog kiag Yaj Tooj Has cia rau ntawm lub hauv paus ntoo. Ces nws txheev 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 los rau nram qab thiaj li yawm kiag ib teg av ntawm hmoov tes tib tsuag tuaj mus rau daim pam, xyaw cov nplooj qhuav lwj sib xyaw ntxaws. Rov qab txheev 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 tag nrho, thiaj li rov qab tib zuag kiag ib teg av txawb kiag nrov tsuag tuaj mus rau daim pam dua. Ua li no peb teg tag nrho. Thaum no lauj, ua ciav daim pam cia li maj mam yau zus, xaub zus xaub zus rau hauv lub hauv paus ntoo. Xwb fwb thiaj li hais rau Tshaj Yeej hais tias, me tub Tshaj Yeej, kuv qhib plho txawm yog tus dab tsi los koj yuav tsum txhom kom tau na, tsis txhob ntshai. Thaum no lauj, Tshaj Yeej nws thiaj li npaj qoos qoos. Tus xwb fwb yaws hlo daim pam, ua ciav tib tug dawb paug. Tshaj Yeej mos nkaus tib dhia ntxuaj tes kiag nrov plawg plawg plawg. Tshaj Yeej txhom ua lwj ua liam txhom tsis tau, ya ntab plaws, tib tug laug nraj dawb paug lauj. Tshaj Yeej thiaj li qw nrov nrov hais tias, yawg laus, koj tsis txhob ya khiav, cia li ya rov qab los tam sim no, yog koj tseem xav muaj txoj sia nyob ua neeg. Tiam sis tus nraj ces ya yuj lias puag nram kwj ha lawm xwb lauj, tsaus ntuj tsaus teb nti lawm. Tshaj Yeej ces qw nrov nrov puag pem no tuaj mus xwb lauj. Thaum no lauj, Tshaj Yeej tus xwb fwb muab yawg laus Yaj Tooj Has yees ua tus nraj ntawd, txhawm rau qhov kom nws txhob tham tau tej teeb meem ntawd qhia rau leej twg. ces tshaj yeej ntev tsis tau tus lau nraj ya khiav lawm lauj. Thaum no Tshaj Yeej thiaj li nthe nqho rau Tshaj Yeej tus xib fwb hais tias, Ua ciav koj tsis muab yees ua tej tsiaj uas kom nkag qeeb qeeb xwb, koj ho muab yees ua tus nraj ua dab tsi? Tshaj Yeej tus xib fwb thiaj li hais tias, Kuv tsuas muab nws yees ua tau tsiaj xwb, tiam sis qhov yuav ua tus tsiaj dab tsi ntawd mas yuav tsum yog nyob ntawm nws lub siab thiab tus cwj pwm seb phim rau tus tsiaj dab tsi xwb. Yog leej twg siab phem tsis nyaum, mas kuj yees tau ua tej yam tsiaj phem xws li nab los kev tshooj mus rau cov tsiaj muaj taug ntawd. Xav tsis txog hais tias koj tus yawg laus yuav yees ua tau tus nraj ntawd no. Txawm li cas los li no xwb yeej kaw tau nws qhov ncauj qhia tsis tau lus rau leej twg lawm. Yog nws tsis ya los thawj peb, nws yeej yuav yees tsis tau ua neeg. Thaum no lauj, Tshaj Yeej nws txawm npau taws vog, vim ib txwm mas nws yeej tsis lam yoog leej twg li. Tiam sis thaum no Tshaj Yeej nws txawm npau taws vog rau nws tus xib fwb li ntawd. Ces Txoov Thawj thiaj li nthe nqho rau Tshaj Yeej hais tias, Kuv yog koj tus xib fwb, yuav hais dab tsi los ceev faj koj tus kheej kom zoo thiab. Tam sim no qhov tseem ceeb ntawm wb lub hom phiaj yog yuav ua li cas seb thiaj li ntes tau Maum Nyaj Lwm xwb. Thaum no Tshaj Yeej thiaj li mas ntsiag zog, nws lub suab nthe. Ces Tshaj Yeej thiaj li hais tias, Cia ua li no, tag kis peb sawv ntxov rov qab mus rau puag nraum lub nroog Tsua Twm Tswb tso, li cas los Maum Nyaj Lwm yuav tsum los nraud. Txoov Thawj nkawd thiaj li hais tias, Yog li ntawd, txiv huab tais ne? Tshaj Yeej thiaj li hais tias, Cia kuv mam li ua tus hais txhua tsav txhua yam xwb, neb tsuas yog npliag lawv kuv qab xwb. Txhua txhua yam tso rau kuv mam li ua tus hais. Neb tsuas yog xav seb yuav ua li cas thiaj li tiv thaiv tau Maum Nyaj Lwm. Thaum no Txoov Thawj thiaj li hais rau Tshaj Yeej hais tias, Zoo li Maum Nyaj Lwm nyuag ntawd xwb kuv tsis tau ntshai li. Thaum ntawd ntshe yog nws ntawd tsis tau tag xwb kuv thiaj muab nws tso dim lawm. Thaum no Tshaj Yeej thiaj li hais tias, Tam sim no Maum Nyaj Lwm nws txawj teg khawv koob huj huaj, siab tshaj puag thaum ntawd lawm ntau. Thaum ntawd mas Maum Nyaj Lwm tseem tes dawb tes npliag, nws tsuas yog txawj txoj puav khawv koob uas nws cov khawv koob neeb thiab nws tus xib fwb neeb qhia rau nws xwb. Tiam sis tam sim no Maum Nyaj Lwm nws khaws tau kuv yawg cov txawj teg qub thaum ub, thiaj li ua rau nws muaj zog thiab muaj khawv koob hwj huaj tuaj siab kawg nkaus yam tsis txaus ntseeg. Kuv tus kheej twb kam tsis yeej Maum Nyaj Lwm tag nrho. Thaum no Txoov Thawj thiaj li hais tias, Yog hais tias koj tsis ntseeg no los cia kuv mam li sim rau koj saib. Txoov Thawj thiaj li txia ntshis ua kiag tib tug tsov txaij nraum, taub hau pam thawj lawm, luaj nkaus cov ncaim nees ib ntag, ua rau Tshaj Yeej nws poob siab nthav hais tias ua ciav Txoov Thawj yuav txawj txia ua tau tus tsov loj ua luaj li. Thaum no Txoov Thawj thiaj li nyooj lawm thiab hais rau Tshaj Yeej hais tias, Li no puas tau txaus ntshai thiab? Tshaj Yeej thiaj li hais tias, Xib fwb, txaus ntshai kawg lawm, tiam sis nyob li ntawm Maum Nyaj Lwm mas tsis paub hais tias xyov koj puas tseem yuav kov yeej. Thaum no Txoov Thawj thiaj li nyooj kiag peb suab npuaj kiag peb teg rau hauv av, khawb av yog txij nqug nyooj lawm, ua rau nws lub cev su zog tseem loj dua tus qub. Thaum no mas tus txiv tsov luaj nkaus cov phawv twm ntug, tus hneev tsov ces luaj nkaus li cov log cam txhoov pob txha nyuj lawm ntag, ua rau Tshaj Yeej thaub qab kiag ob ruam ntog nrov poog, qhov tus tsov nws loj dhau lawm. Tshaj Yeej thiaj tias, Ub, xib fwb lauj, koj loj heev lawm, zoo li ko ces tsis ntshai lawm lauj. Tus tsov thiaj li rov me zus me zus me zus, thiab thiaj li rov los luaj nkaus li ib tug txiv ncaim nees, ces thiaj li rov qab txia ntshis ua kiag Txoov Thawj. Tshaj Yeej thiaj li hais tias, Xib fwb, tiam sis Maum Nyaj Lwm se nws khawv koob hwj huaj, nws lub nrig muaj zog heev lauj. Txoov Thawj thiaj li hais tias, Yog li ntawd koj saib no na. Txoov Thawj txav zog tom ntej, muaj ib yav cav qhuav luaj nkaus thoob dub. Txoov Thawj txawm nqus zog nws lub nrig tib nrig tuaj mus rau yav cav qhuav ntawd, ua rau yav cav qhuav tawg nrov phooj dam daws ob yav, ob tog ces swb zog rau tom ntej. Txoov Thawj thiaj li hais tias, Maum Nyaj Lwm puas muaj zog npaum kuv mas? Thaum no lub Tshaj Yeej nws xyu kiag ib suab, Xib fwb, koj muaj zog kawg nkaus li, tiam sis Maum Nyaj Lwm mas nws lub zog yeej luaj nkaus li ko thiab ntag. Thaum no Txoov Thawj thiaj li hais tias, Yog li ntawd koj saib no ne. Nws thiaj li tsaws hlo ib lub pob zeb, lub pob zeb luaj nkaus li lub qhov txos. Nws muab pov kiag lub pob zeb ya txij nkaus nthav tsev, poob nthav rov qab los, nws thiaj li tib ncaws ua nws lub pob zeb tawg ntsoog mos nyoos, muaj peb plaub nplais loj loj, ho dua li cov nplais me ces ya nrov ntsiag ntsiag rig ruag rau puag tom hav fab. Tshaj Yeej thiaj li tias, Ub, xib fwb lauj, li ko xwb tau lawm lauj. Maum Nyaj Lwm tsis muaj zog npaum koj lawm, cia rau peb mus txog tsev, koj mam li qhia rau kuv kom kuv mus zog thiab txawj ntau li koj xib fwb. Tshaj Yeej nws twb tau kawm Vaj Xeeb cov khawv koob hwj huaj tag lawm, tiam sis qhov uas nws tsis tshaj lij li Vaj Xeeb mas vim yog nws tsuas lam kawm kom txawj tau khav rau tej phooj ywg xwb, nws tsis tau kawm kom nws tshaj lij tiag tiag, ces nws thiaj li tsis muaj zog. Nws cov khawv koob hwj huaj thiaj li tsis loj, ces thaum muaj teeb meem nws thiaj li kov tsis yeej. Thaum no lub kaj ntug tag kis Tshaj Yeej lawm los mus ib tav su ces txawm los txog ntua rau lub nroog Tsua Twm Tswb. Thaum no Vaj Xeeb saib ua ciav nws tus me tub los, los zaum no cov tub rog uas nrog nws tus me tub mus nrhiav mus ntes Maum Nyaj Lwj ploj dua twg tas li lawm. Ces thaum no lauj Tshaj Yeej rov los dag rau Vaj Xeeb hais tias lawv rov mus zaum no mas lawv mus nrhiav tau Maum Nyaj Lwj lawm tiag, tiam sis Maum Nyaj Lwj mas heev kawg nkaus li lawv ntes tsis tau. Maum Nyaj Lwj muab cov tub rog ntaus tuag tas ib nrab. Ces tus yawg laus Yaj Tooj Ham nws thiaj li tau tso nws cov neeg nrog rau yawg laus Yaj Tooj Ham nrog tub huab tais Tshaj Yeej rov qab los, tiam sis Maum Nyaj Lwj tseem raws tuaj tua lawv tuag tas li lawm thiab. Mas yawg laus Yaj Tooj Ham xyov khiav dua twg lawm. Thaum ntawd tsaus ntuj tsaus teb nti, zoo qhov hais tias muaj ob tug Hmoob Suav tuaj ncaj ke es thiaj li tuaj pab tau tub huab tais lawm xwb. Thaum no lauj, tub huab tais mas nim hais quaj hais quaj cuag nkaus li nws hlub hlub cov tub rog thiab nws txhawj xeeb txog yawg laus Yaj Tooj Ham kawg nkaus. Thaum no nyob li ntawm Maum Nyaj Lwj lawv lauj, Maum Nyaj Lwj txawm npaj zoj zeeg yuav raws qab tuaj mus. Thaum no Maum Nyaj Lwj tus npawg Doos thiab tus npawg Txiaj thiaj li hais rau Maum Nyaj Lwj hais tias, Npawg Maum Nyaj Lwj, tam sim no koj yuav tau ua siab txias txias tso, vim rau qhov yog hais tias peb yuav lawv qab, peb yuav lawv tub huab tais Tshaj Yeej qab mus rau puag tom lub nroog Tsua Twm Tswb, tub huab tais Tshaj Yeej yeej yuav tsum mus dag rau txiv huab tais li ub li no thiab nws cov tub rog coob heev, koj ib leeg ntshe yuav kam tsis yeej. Thaum no Maum Nyaj Lwj thiaj li hais tias, Txawm li cas los kuv twb muaj kuv yawg cov khawv koob hwj huaj no lawm. Tub Doos thiaj li hais tias, Koj yawg cov khawv koob hwj huaj, nws los thawj koj xwb, koj twb tsis yog kawm txawj, koj siv ib qho twb tsis yog ib qho li. Yog li no koj yuav tsum tau kawm koj cov khawv koob hwj huaj kom nws txawj thiab siv tau npliag dua qhov ntawm ko. Maum Nyaj Lwj os, nws muab xav xav, yog ib yam li nws ob tug phooj ywg hais tiag thiab, ces lawv thiaj li rov qab los mus rau puag tim lub zos Tiaj Nplej. Tom qab uas Maum Nyaj Lwj nws ploj mus tau tsib rau hnub, ua rau tus pog ruam nws txhawj xeeb txog Maum Nyaj Lwj kawg nkaus. Nws twb tuaj nrhiav Maum Nyaj Lwj txog rau hauv lub nroog Tiaj Txiv Duaj tau ob hnub nkaus, tiam sis nrhiav tsis pom Maum Nyaj Lwj li, vim yog nws ruam ruam thiab ces nws piav tes xwb tsis muaj neeg paub li. Thaum Maum Nyaj Lwj rov qab mus txog, thiaj li ua rau nws zoo siab kawg nkaus. Thaum no lauj, Maum Nyaj Lwj los txog ces nws niaj hnub mus txiav taws, tiam sis mus txog tom chaw txiav taws ces nws yeej tsis txiav taws li. Nws tsuas yog muab nws cov khawv koob hwj huaj coj los txheev coj los sim, seb sab twg yog sab muaj zog dua, yuav ntaus li cas yuav yoog li cas thiaj li tau nws yawg cov khawv koob ntawd ntau tshaj qhov qub. Tsis tag li ntawd xwb, npawg Txiaj thiab npawg Doos nkawd los kuj tseem nrog Maum Nyaj Lwj tuaj mus saib nws kawm tub ntsuj tes taw, vim Maum Nyaj Lwj tsis paub hais tias cov khawv koob no thaum nws xub pib kawm, thaum uas nws yawg xub pib kawm, yog kawm li cas rau li cas, ces nws thiaj tsis pom qab yuav muab qhia rau nws ob tug phooj ywg li cas. Tiam sis yog nws ntaus nrig mus rau qhov twg qhov ntawd yeej ntsoog lwj ntxaws, yog nws ncaws mus rau qhov twg qhov ntawd yeej qawj qees thiab av txawv lug liab vog. Maum Nyaj Lwj os, nws kawm tau ib lub hlis nkaus. Thaum no Tshaj Yeej los nws yeej kawm tau ib lub hlis nkaus thiab ntag. Tshaj Yeej nws kawm los ntawm Txoov Thawj thiab Tsav Toom nkawd. Tshaj Yeej nws kawm tau ntau tsav ntau yam. Thaum no mas nws ob lub nrig muaj zog thiab tshaj lij kawg nkaus li lawm. Tsis tag li ntawd xwb, Tshaj Yeej nws tau kawm tau cov khawv koob tso qe zeb qe hlau, tso nyuj ciab zeb ntais los ntawm nws txiv Vaj Xeeb. Vaj Xeeb tau qhia Tshaj Yeej hais txog kev siv nyuj ciab zeb ntais. Thaum lub sij hawm ib lub hlis ntawd Tshaj Yeej thiab Maum Nyaj Lwj nkawd rau siab ntso kawm tub ntsuj tes taw, tiam sis Vaj Xeeb nws ntxhov siab hnyo, vim rau qhov nws tso tub rog mus nrhiav nws tus yawm yij tau ib lub hlis nkaus no yeej tsis pom hais tias tus yawm yij nyob rau qhov twg, tsuas yog pom cov cev tuag pawg pes lug nyob rau tom tog kev, raws li nws tus me tub Tshaj Yeej hais xwb. Nrhiav mus txog ntua rau puag tom lub nroog Tiaj Txiv Duaj los yeej tsis pom nws tus yawm yij rov qab los txog tsev. Thaum no Nkauj Zoov lawv tsev neeg mas haj yam nyuaj siab thiab ntxhov quav niab xwb. Thaum yawg Toj Xeem ploj lawm, ces lub zej lub zog lub nroog zoo yam li lub nkoj uas tsis paub hais tias yuav mus tog twg, cia li ntab rau saum nplaim dej mus lawm xwb. Thaum no lauj, Maum Nyaj Lwm nws kawm tau ib lub hlis nkaus, nws ob tug phooj ywg los kuj kawm tub ntsuj tes taw, rau siab ntso kawm txhua hnub txhua hmo tsis so li thiab ntag. Vim nkawd npaj siab hais tias yuav nrog Maum Nyaj Lwm tuaj mus rau puag nraum lub nroog Tsua Twm Tswb, yuav tuaj mus pab Maum Nyaj Lwm dawm nws tej teeb meem kom tiav kom tag. Ces thaum no lawv thiaj li npaj zoj zeeg, sawv daws ib leeg ntaus tau ib rab ntaj sia rau ntawm duav zoo zoo, ces lawv txawm sawv kev tuaj mus lauj. Tom qab lub sij hawm uas Vwm Xeeb Pov tau raws tus lau nraj dawb ya yuj ib lub roob ib lub hav, thiaj li ua rau Vwm Xeeb Pov raws tau yawg Tsav Kaim lawv mus rau puag tim ib lub qhov tsua deb nkaus li ib tab su kev ntawm lub nroog Tiaj Txiv Duaj mus rau ntawm lub qhov tsua ntawd, thiab lub qhov tsua ntawd ces txawm yog lub qhov tsua uas yawg Tsav Kaim nws siv coj los zais cov me nyuam yaus uas nws ntes tau es yuav npaj tseg xa coj mus muag nyob rau sab Tuam Tshoj ntawd. Ces thaum yawg Tsav Kaim tuaj saib cov nyuam yaus ntawd tag nws rov qab los, ces Vwm Xeeb Pov thiaj li tau raws yawg Tsav Kaim lawv rov qab los. Vwm Xeeb Pov raws lawv qab los txog rau ntawm lub dawm zeb ti ti, ces Vwm Xeeb Pov thiaj li pib tawm tsam thiab raws tua lawv sawv daws. Txog qhov kawg yawg Tsav Kaim cov tub qhe thiaj li raug Vwm Xeeb Pov muab tua tuag tas, tshuav yawg Tsav Kaim tib leeg nyob rau ntawm ntug dej. Thaum no lauj, Vwm Xeeb Pov nws thiaj li nam ntxiag los ze ze rau ntawm yawg Tsav Kaim. Yawg Tsav Kaim thiaj li nug hais tias koj yog leej twg? Thaum no Vwm Xeeb Pov thiaj li hle kiag nws daim ntaub npog ntsej muag thiab tsa zaj taub hau los ntsia rau yawg Tsav Kaim. Nws ntoo tib lub koos mom le ntuag ntuag khaub khaub hlab. Thaum yawg Tsav Kaim pom dheev, nws thiaj paub hais tias tus no ces twb yog nws tus tub qhe uas de zaub nyuj zaub nees xwb ntag. Vwm Xeeb Pov thiaj li hais rau yawg Tsav Kaim hais tias, kuv lub npe hu ua Vwm Xeeb Pov. Kuv txoj hauj lwm ces yog tuaj txiav kom tau koj lub taub hau xwb ntag. Thaum no lauj, ua rau yawg Tsav Kaim ces tshee hnyo los zis hauv ris tag. Yawg Tsav Kaim thiaj li hais tib tug tshee nyuj hnyo rau Vwm Xeeb Pov hais tias, Tsuv Looj yog tus ntiav koj tuaj puas yog? Tsuv Looj ntiav koj npaum li cas kuv yuav ntiav koj rov qab peb npaug. Vwm Xeeb Pov thiaj li hais tias, Tsav Kaim, ib tug neeg phem li koj, txawm yog hais tias tsis muaj neeg ntiav kuv los kuv yeej yuav tua kom tau koj. Tam sim ntawd lauj, Tsav Kaim txawm thau hlo Tsav Kaim rab ntaj coj los twb nkaus rau Tsav Kaim caj dab, ua rau Vwm Xeeb Pov tsis nkag siab tag nrho ua ciav Tsav Kaim ho ua li ntawd. Tsav Kaim thiaj li hais rau Vwm Xeeb Pov hais tias, ntxov lig los koj yeej yuav tua kuv, kuv mam li tua kuv tus kheej xwb los yeej tau. Tiam sis kuv hais rau koj hais tias, koj tab tom pab yuam kev neeg lawm. Yog li no ua ntej thaum kuv yuav tuag kuv yuav qhia qee yam dab tsi rau koj. Xav hais tias kuv tua tsis tau Tsuv Looj los kom koj mus tua Tsuv Looj pauj rau kuv. Vwm Xeeb Pov thiaj li hais tias, yog koj tab tom hais dab tsi li ko? Ces Tsav Kaim thiaj li hais rau Vwm Xeeb Pov hais tias, koj tsis paub puas yog? Tsuv Looj nws lam dag siv koj xwb. Qhov tseeb tiag Tsuv Looj ces txawm yog tus neeg phem uas loj dua ntais. Nws yog tus tub sab uas loj thiab txaus ntshai tshaj plaws ntag. Tsuv Looj nws siv koj los tua Lauj Paj Cawv, tua Xaiv Kaub thiab tua kom tau kuv. Thaum no tom qab peb peb tug no tuag tas lawm yuav tsis muaj leej twg uas Tsuv Looj ntshai lawm. Peb txoj kev lag luam no yuav nyob rau hauv Tsuv Looj xib teg. Txawm kuv tuag lawm los kuv yeej yuav tsis cia kom niag Tsuv Looj ntawd dim mus. Kuv tsis paub hais tias Tsuv Looj hais li cas rau koj, tiam sis txawm Tsuv Looj txiav tau koj tuaj tua kuv los nws yeej yuav tuag rau koj tes xwb. Tsis li los koj yeej yuav tsum tuag rau nws tes xwb. Hais tag nrho li ntawd, ces Tsav Kaim tib suam nws caj dab uas nws ntshav txuas ntsos. Tsav Kaim cia li txhos caug ntua ntog nrov kloog khwb rig nrig, ntshav ces txuas ntsos rau puag tom tej hav fab. Thaum no thiaj li ua rau Vwj Xeeb Pov nws yoob tag, nws tsis nco qab ras xav txog tej uas Tsav Kaim hais ntawd li. Vwj Xeeb Pov yeej xav los tas li hais tias Tsuv Looj tej zaum nws yeej yog txiv huab tais Vaj Hmoob ib tug tub rog zais li nws hais tiag. Vim rau qhov cov neeg uas Tsuv Looj kom Vwj Xeeb Pov tuaj tua no yeej puav leej yog tib cov neeg phem xwb. Tiam sis thaum no lauj, Vwj Xeeb Pov mam li xav zoj, tej zaum yog Tsuv Looj nws dag Vwj Xeeb Pov, kom Vwj Xeeb Pov tuaj tua kom tau peb tug neeg phem no uas yog Lauj Paj Cawv, Xaiv Kaub thiab Tsav Kaim lawv. Tom qab lawv peb tug no tuag tas lawm, ces Tsuv Looj yuav nce ua tus loj thiab cov kev lag luam tsis dawb huv no yuav rais los ua Tsuv Looj ib leeg li. Thaum no lauj, Vwj Xeeb Pov nws thiaj li los kiag rau ntawm Tsav Kaim lub cev tuag, ces tus lau nraj dawb thiaj ya plho los tsaws kiag rau ntawm ib lub pob zeb, ntsia ntsoov tuaj mus rau Vwj Xeeb Pov, thiab nws txawm hais rau Vwj Xeeb Pov hais tias, Me tub, zaum no koj yuav ua li cas? Thaum no Vwj Xeeb Pov ntsia ntsia rau Tsav Kaim lub cev tuag, nws tsis hais ib lo lus li. Nws tib ntag ua nws Tsav Kaim lub taub hau tu nrho, ua rau tus laug nraj ceeb plhaw ntxuaj kiag ob peb tis, thaub qab kiag tom ntej. Me tub, yog koj ua dab tsi li ko? Vwj Xeeb Pov thiaj li hais tias, kuv yuav tsum nqa kom tau Tsav Kaim lub taub hau mus rau Tsu Looj, vim kuv niam thiab Paj Dawb lawv tseem nyob rau ntawm Tsu Looj xib teg. Thaum no lauj, ua rau yawg Toj Xeem Yaj Tooj Ham lossis yog tus laug nraj ntawd nws poob siab tag. Thaum nws pom hais tias ua ciav tus hluas no yuav siab tawv ua luaj li, Yaj Tooj Ham thiaj li hais rau Vwj Xeeb Pov hais tias, me tub, tam sim no kuv twb pab tau koj tua tau Tsav Kaim raws li koj tej lus hais lawm. Yog li no me tub, tam sim no koj twb tua tau Tsav Kaim raws li koj hais lawm, ces thov koj muab kuv yees rov qab los ua tib neeg ib yam li puag thaum ub. Thaum no Vwj Xeeb Pov nws thiaj li ntsia ntsia rau tus laug nraj Yaj Tooj Ham lauj. Vwj Xeeb Pov thiaj li hais tias, ua li los ua li, cia rau kuv mam li muab koj yees ua tib neeg. Ces thaum no lauj, Vwj Xeeb Pov thiaj li hais rau tus laug nraj hais tias, koj zaum twj ywm zoo zoo nawb. Ces tus laug nraj thiaj li rhwb tsuj tsuag saum lub pob zeb zaum ntua. Vwj Xeeb Pov thiaj li txeev tsuj tsuag ib txoj khawv koob tag nrho. Nws tshuab tsuj tsuag tshuab tsuj tsuag ib txoj khawv koob rau nws ob sab tes. Ces Vwj Xeeb Pov thiaj li muab coj los plhws kiag rau tus laug nraj lwg zog pem taub hau ti nkaus nram ko tw. Tag nrho ntawd xwb ces Vwj Xeeb Pov thiaj li hle kiag nws lub tsho loj coj los npog kiag rau tus laug nraj. Ces thaum no Vwj Xeeb Pov thiaj rov qab txeev tsuj tsuag ib txoj khawv koob tag nrho plhws zog rau lub tsho uas npog rau tus laug nraj ntawd. Ces Vwj Xeeb Pov thiaj li khaws kiag ib hmoov tes av, muab w kiag nrov tsuag rau lub tsho. Pom lub tsho su zog loj dua qhov qub tuaj mus, Vwj Xeeb Pov rov qab tshuab tsuj tsuag tshuab tsuj tsuag ib teg khawv koob, zuag kiag ib teg av rov qab w kiag rau lub tsho. Lub tsho rov qab su zog loj tshaj li qhov qub ntxiv tuaj thiab. Ua li no peb lwm xwb lauj, lub tsho su vooj ua tib thooj luaj nkaus li tus neeg lawm lauj. Ces thaum no Vwj Xeeb Pov thiaj tshuab tsuj tsuag ib txoj khawv koob tag nrho plhws zog rau lub tsho, thiab thiaj li muab kiag lub tsho lwg zog plam plhuav. Tshwm plaws ces yog tus yawg Toj Xeem Yaj Tooj Ham lawm tiag lauj. Thaum no yawg Toj Xeem Yaj Tooj Ham tib tug plaub hau ntxhov txoog, yawg mam saib kiag rau yawg tej tes taw, yawg mam xuas zoj rau ntawm yawg ib ce. Thaum no yawg rov qab tau los ua neeg lawm tiag. Yawg ces luag ntxhi zoo siab hlo xwb lauj. Ua tsaug nawb me tub nawb, vim muaj koj pab kuv thiaj tau rov los ua neeg lawm. Yog txhob muaj koj mas ntshe xyov kuv yuav ua ib tug laug nraj nyob zoo li no mus txog thaum twg lauj. Thaum no Vwj Xeeb Pov thiaj li hais tias, tsis ua li cas txiv ntxawm, koj twb tau rov los ua neeg lawm ces koj kav tsij rov qab mus tsev nawb, uas kuv yuav rov qab lawm puag nraum lub qhov tsua sab puag nraud. Kuv yuav mus pab kom tau cov nyuam yaus thiab xa lawv rov qab mus vaj mus tsev tso. Ces yawg Toj Xeem Yaj Tooj Ham thiaj li hais tias, Ob, me tub, cia ua li no, cia kuv nrog koj mus, wb thiaj li tau sib pab. Vwj Xeeb Pov thiaj li hais tias, Txiv ntxawm, nws phom sij heev, koj kav tsij rov qab tso, kuv mam li mus ib leeg xwb. Koj twb pab tau kuv tua tau yawg Tsav Kaim lawm, tsis tshuav dab tsi uas koj yuav pab lawm. Ces Yaj Tooj Ham thiaj li hais rau Vwj Xeeb Pov hais tias, Me tub, cia rau kuv pab koj, vim hais tias cov me nyuam ntawd ib co yeej yog tej me nyuam uas nyob rau hauv peb lub zej lub zog ntawd xwb. Cia kuv mus pab koj, xav hais tias pab ua txiaj ua ntsig rau cov me nyuam yaus ntawd. Thaum no Vwj Xeeb Pov xav xav ces Vwj Xeeb Pov thiaj li hais tias, Ua li ntawd los mas, yog li ntawd ces koj lawv kuv qab na, kuv ua ntej muaj dab tsi kuv thiaj li tiv thaiv tau. Ces nkawd thiaj rov tuaj rau puag nraum lub qhov tsua lauj. Nkawd rov tuaj tuaj txog rau puag nraum lub qhov tsua, thaum no nkawd tuaj nyas rau cov tub rog uas tseem zov cov me nyuam yaus, tseem pheej tos seb thaum twg lawv tus thawj qhe mam li xa Tsav Kaim mus dhau es mam li rov qab los, lawv mam li pib ua hauj lwm xwb. Thaum no mas cov tub qhe, yawg Tsav Kaim cov tub qhe cov neeg phem ntawd uas nyob rau hav zoov mas ntau kawg nkaus. Vim hnub no yawg Tsav Kaim hais tias yawg Tsav Kaim yuav tuaj saib lawv no ces lawv sawv daws tsis ua hauj lwm lawm, sawv daws los nyob rau ntawm lub qhov tsua ntawd tos yawg Tsav Kaim xwb. Tiam sis thaum no lauj, lawv twb tsis paub hais tias lawv tus thawj coj uas xa yawg Tsav Kaim rov qab mus ntawd twb tuag lawm, thiab yawg Tsav Kaim los twb raug Vwj Xeeb Pov muab tua tuag lawm lauj. Lawv tseem zov ncig nquj nquas, cov suab nyuam yaus ces quaj vij vaj hauv qhov tsua tuaj xwb. Lawv pab no mas yeej yog noj nqaij txhiab nqaij ci nkaus nkaus xwb. Tua Hmoob tej tug niag nyuj loj li loj muab ev los tso tsheej niag pawg, qha tsheej niag suav ntxaij cia. Thaum no lauj, Vwj Xeeb Pov thiab yawg Yaj Tooj Ham nkawd tuaj txog, nkawd txawm tuaj nyas nyas puag nram. qab qhov tsua cov hav fab nyob rau puag nram ib kis zeb xauj tuaj mus lauj. Vwm Xeeb pom nws thiaj li hais rau Yaj Tooj Has hais tias, Txiv ntxawm, koj nyob twj ywm ntawm qhov no ne, tso kuv mus nyas ntsaig cov nyob deb zog ua ntej tso. Ces Yaj Tooj Has thiaj li hais tias, Me tub, cia rau kuv pab koj thiab. Vwm Xeeb Pov thiaj li hais tias, Yog li ntawd, siv lub raj xyoob ntawm no. Vwm Xeeb Pov cev hlo ib nyuag raj xyoob me me aiv ntev ntev rau Yaj Tooj Has. Yaj Tooj Has thiaj li hais tias, Siv ua dab tsi mas? Ces Vwm Xeeb Pov thiaj li muab kiag ib lub raj xyoob uas ua ob tog sib khwb, ces Vwm Xeeb Pov thiaj li muab qhib hlo lub raj xyoob no loj tsawv, tab tom zoo ntim dej haus ntag. Vwm Xeeb Pov hais tias, Koj nchos hauv lub raj xyoob no los mus, hauv no yog cov pos muaj tog, tshuab kom ncaj rau cov yeeb ncuab, qhov zoo tshaj plaws yog caj dab. Ces Vwm Xeeb Pov txawm muab kiag lub raj xyoob tshuab cov kua muaj taug ntawd rau Yaj Tooj Has lauj. Yaj Tooj Has twb tsis tau tshuab dua ib zaug li, nws thiaj li saib saib rau lub raj xyoob. Thaum no Vwm Xeeb Pov tab tom yuav luag mus, nws ho tig hlo rov qab los saib los hais rau Yaj Tooj Has hais tias, Tiam sis tsis txhob pub kom cov uas tsis raug tshuab ntawd pom thiab paub koj qhov chaw nkaum na. Hais tas li ntawd xwb ces Vwm Xeeb Pov txawm lug zog rau puag sab tom ub lawm. Thaum no Yaj Tooj Has thiaj li saib saib, ces nws thiaj li thau kiag tau ib tug koob coj los ntsaws kiag rau lub raj xyoob. Tam sim ntawd tab tom muaj ib tug tub qhe yuav tuaj mus tso zis, hais lo lus txaj muag hais tias tig ncaj qha tuaj rau nram Yaj Tooj Has ntag. Thaum no Yaj Tooj Has thiaj li maj mam muab tus pas xyoob taw ncaj ncaj mus rau tus neeg phem ntawd uas nws tuaj nyob ib leeg nrug zog ntawm sawv daws qhov muag. Yaj Tooj Has tsom mus tsom los thaum no nws twb tab tom rub zog ris thiab npaj tig hlo yuav rov qab. Yaj Tooj Has tib tshuab nrov plhum tam sim, ya plho tuaj mus ntsia nkaus rau ntawm tus neeg phem xwb qwb, rhais nrheev rau ntawm nws cov plaub hau. Yaj Tooj Has saib zoj, nws xav zoj siab hais tias, Ab, ua ciav tseem tsis raug nqaij thiab lauj. Thaum no tus neeg phem ntawd hnov ub no rhais nrheev ntawm nws cov plaub hau, nws thiaj li muab xuas zog coj los saib. Ua ciav tam sim ntawd nws txawm ua chaw chim li cov neeg ua ntsos tsis tawm. Ces tam sim ntawd xwb npua ncauj txhawv zaws ntawm kaum ncauj cia li maj mam maj mam vau, khwb rwg ntsos nrov kloog rau nram qhov chaw ntxhab ntxhab. Yaj Tooj Has thiaj li saib kiag rau cov tub qhe, muaj ib tug nyob rau ntawm ntug cub, nws hnov dheev lub suab vau, nws thiaj li ncav kiag caj dab tuaj xauj, tiam sis kuj tsis pom dab tsi. Nws kuj tsis nco qab ntsia nws tus phooj ywg tuaj mus tso zis ntawd thiab, ces thaum nws ntsia tsis pom dab tsi nws txawm tsis quav ntsej lawm. Yaj Tooj Has ntsia rau ob cag, ua ciav cov tub qhe twb sib lawm zuj zus sib lawm zuj zus. Nws mam saib kiag rau ib tug nyob rau puag saum ib kis tsua, pom Vwj Xeeb Pov cev hlo tes los tuav nkaus qhov ncauj thiab lauj zog, pom nws rab ntaj hnov tshab plaws ntawm tus neeg phem ntawd nrab qaum tuaj tshab plaws rau nraum plab no, ces muab nws lauj zog rau tom kis tsua. Tus ntawd mas sawv nyob rau puag saum qhov siab tshaj plaws, tiam sis nws twb tsis nco pom Vwj Xeeb Pov li. Yaj Tooj Has nyuam qhuav tua tau ib tug xwb. Thaum no lauj, cov tub qhe saib zoj ua ciav lawv tshuav tsawg lawv zuj zus xwb, ces muaj ib tug thiaj li ncig ncig tuaj xauj rau puag tom taw tsua no ua ciav tus ntawd mas nyob deb kawg nkaus ntawm Yaj Tooj Has. Tiam sis thaum nws xauj kiag, pom ib tug neeg phem uas raug Vwj Xeeb Pov muab hlais caj dab tuag ntxeev tiaj kus, ces nws thiaj li tig hlo los qw tawg ntho rau sawv daws hais tias muaj yeeb ncuab tuaj. Yaj Tooj Has tib tshuab nrov plhuj puag tom no tuaj mus. Tus pos uas Yaj Tooj Has tshuab tuaj mus maj mam ya tuaj mus chaws rau cov qab nplooj, chaws tej kis ntoo tuaj mus, ntsia nkaus rau tus neeg phem ntawd qab caj pas. Nws mam li muab rho kiag coj los saib, thooj txhij tam sim ntawd xwb, ces tes taw twb txhav tag nrij nriaj nriaj, rhais tsis tau ib ruam cia li vau nrov kloog npua ncauj npua ntswg dawb paug. Lawv mam li qw zom zaws hais tias muaj neeg phem lauj. Cov tub qhe ntawd mam li thau ntaj zom zaws, muaj ib tug ntsia ntsia rau tus koob pos uas Yaj Tooj Has tshuab tuaj ntawd ces nws txawm tig hlo tuaj ntsia ntsia rau puag nram Yaj Tooj Has. Thaum no Vwj Xeeb Pov thiaj dhia kiag tib plhaw puag saum qhov siab siab saud los mus, tsa hlo nws rab ntaj siab siab tib ntag ua nws ib tug neeg phem ntawd xwb pwg tu tu yees los ti nkaus puag nram ntsis tav. Thaum no ces ib tug ntawd cov neeg phem ntawd twb dhia tuaj mus rau puag nram qhov chaw uas Yaj Tooj Has nyob rau nrad. Yaj Tooj Has thiaj li ntim tsuag tsuag ntim tsuag tsuag tau ib tug pos. Tus neeg phem tuaj ze zuj zus, Yaj Tooj Has tib tshuab tus neeg phem tig zam zog dhau plaws. Nws txawm ntsia ntsia rau Yaj Tooj Has, Yaj Tooj Has thiaj li tso plhuav tus pas xyoob ntawd tseg, tig hlo khiav lauj. Thaum no Vwj Xeeb Pov nrog cov neeg phem sib ntaus sib tua qw nrov vij vaj, ntaj ces nrov nrib nrib nreeb nreeb. Cov nyuam yaus uas raug xov nyob rau hauv lub qhov tsua ces xauj zom zaws tuaj mus. Vwm Xeeb Pov ces ntaj tu ntaj tu, chaws hlo tus no nkaug kiag tus tod, chaws hlo tus tod nkaug kiag tus sab tom no, dhia ntswj pes lees tuam kiag ib tug ho txiav kiag tuaj mus rau ib tug thiab. Thaum no los Yaj Tooj Has tus ces yeej nrog Yaj Tooj Has sib do txij tog txij peg, ob leeg sib txeeb tib rab ntaj, koj tuaj saud ib pliag kuv tuaj saud ib pliag. Tiam sis txog thaum kawg Yaj Tooj Has kuj zuag tau ib lub pob zeb muab nws khob ntawm nws qe ntsej ntawd ua rau pob ntseg ntshav ntws si, cia li tuag tib pob zoo nyoos, ob tuam ob tuam cia xwb. Yaj Tooj Has thiaj zuag zog tau nws rab ntaj thiab sawv tsees xyu hlo ib suab thiab hais tias, Kuv tua tau ib tug lawm. Nws mam saib no, Vwm Xeeb Pov twb muab cov neeg phem tua tuag pawg pes lug puv tag nyob rau saum lub niag tiaj. Vwm Xeeb Pov thiaj li hais tias, Koj puas ua li cas txiv ntxawm Yaj Tooj Has? Yaj Tooj Has mam li saib, nws xav tsis txog rau Vwm Xeeb Pov tej txawj teg yuav npliag tag npaum, ces nws mam li nce nrad los mus, Txiv ntxawm tsis ua li cas os. Thaum no Vwm Xeeb Pov thiaj li mus ze ze rau ntawm cov me nyuam yaus uas raug pav xov ib lub nkuaj ntom ntom cia rau hauv qhov tsua. Vwm Xeeb Pov thiaj li tib ntag lub qhov rooj ncau tu tag nrho. Ces Vwm Xeeb Pov thiaj li qhib kiag lub qhov rooj dav dav thiab hais tias, Cia li tawm los tsis txhob ntshai, tij laug tuaj pab nej xwb. Tiam sis thaum no lub cov me nyuam ntshai ntshai, cov neeg nqa ntaj no tag zog. Yaj Tooj Has thiaj li hais tias, Me tub, tsis txhob ntshai os, hlob thiab tus tij laug no tuaj pab nej xwb. Thaum no lub muaj ib tug nws paub Yaj Tooj Has hais tias yog lawv tus yawg Toj Xeem, ces nws thiaj li maj mam tawm hauv los. Thaum no cov uas raug ntes nyob rau lwm lub zej zog los lawv mam li maj mam tawm hauv los mus. Vwm Xeeb Pov thiaj li hais tias, Nej tshaib tshaib plab lawm pob? Vwm Xeeb Pov thiaj li muab cov neeg phem ntawd tej zaub tej mov thiab tej nqaij rau cov nyuam yaus no tau noj. Lawv thiaj li sib txeeb noj cov nqaij qha nqaij ci ntawd. Ces thaum no Vwm Xeeb Pov thiab Yaj Tooj Has nkawd thiaj li sib sab laj hais tias, cia Yaj Tooj Has coj cov me nyuam yaus uas nyob rau hauv lub nroog tiaj txiv duaj ntawd rov qab mus xa rau lawv niam lawv txiv, ho Vwm Xeeb Pov mam li coj cov uas nyob rau ib cag ob ncig ntawd mus xa rau lawv niam lawv txiv thiab. Ces thaum no Vwm Xeeb Pov thiab Yaj Tooj Has nkawd thiaj li mam noog mam txheeb cov me nyuam yaus. Ces muaj tej tug tseem me me aiv xwb lauj, twb tsis nco qab hais tias yus lub zos lub npe hu cas lawm thiab. Niam thiab txiv los twb tsis paub hais tias yog leej twg thiab lauj. Ces thaum no Yaj Tooj Has thiaj li hais rau Vwm Xeeb Pov hais tias, Cia ua li no, yuav maj mam mus xa ib tug rau ib tug los ntshe yuav nyuaj thiab. Ces Yaj Tooj Has los twb yog ib tug toj xeem thiab, ces cia coj cov me nyuam yaus no coj mus nyob rau hauv Yaj Tooj Has tsev, es mam li tshaj xo nraws kom thoob plaws txhua txhia qhov chaw txhua txhua lub zej lub zog hais tias yog leej twg me tub me nyuam ploj lawm, kom tuaj nrhiav tuaj tos hauv lub nroog Tsua Twm Tswb ntawm yawg toj xeem Yaj Tooj Has lub tsev. Ces Vwm Xeeb Pov thiaj tau nrog Yaj Tooj Has coj cov me nyuam rov qab los mus rau hauv lub nroog Tsua Twm Tswb. Thaum no ua ciav niam toj xeem Yaj Tooj Has nyob nyob, nws xav rawv txog tus laug nraj nyob rau hmo ntawd ya los rau hauv nws txaj los hais li ntawd rau nws lauj. Ces nws tos ntsuj ntsoov nyob rawv ntawm lub qhov rooj tos, ib sij seev ib lwm hais tias, Ab, me koj txiv, koj mus nyob rau qhov twg lawm? Koj puas paub hais tias tshuav peb cov me nyuam tub nyob rau tom qab txhawj txhawj xeeb, tsis muaj koj lawm, tsis pom qab yuav ua txoj twg tag. Ntuj, yog kuv me koj txiv, yog kuv ua npau suav xwb los yog tiag es koj puas yuav rov qab los lawm? Ua ciav hnub ntawd tav su nrig, hnov tej neeg zej zog qw zom pes zaws, Yawg hlob toj xeem Yaj Tooj Has rov qab los lawm lauj! Sawv daws tuaj txais tos lauj, zaum no yawg hlob toj xeem rov qab los lawm. Thaum no lauj, thaum niam Yaj Tooj Has hnov dheev lub suab cov neeg zej zog qw zom zaws li ntawd, nws thiaj li sawv tsees thiab tig xa pes lees. Nws thiaj li muab kiag nws vaj txhuv coj mus tso plhuav rau pem plag, tawm plaws tuaj, txog kiag rau ntawm rooj vag, tus niam tus vaj tus tsev twb nyob ntawd tos. Niam yawg hlob toj xeem, hnov zej zog hais li ntawd wb sim mus saib seb. Ces nkawd ob leeg thiaj li tawm plaws tuaj. Thaum no ua ciav Nkauj Zoo hnov dheev lawv qw zom zaws li ntawd thiab, ces Nkauj Zoo thiaj li tso plhuav nws cov zaub npua tseg, nws thiaj li tawm plaws tom lub tsev ua mov tuaj mus thiab lauj. Ua ciav niam toj xeem Yaj Tooj Has tuaj txog ntua tawm tog zos, ua ciav pom Yaj Tooj Has los tsa nyuj nyo. Yaj Tooj Has tseem zoo nraug cuag nkaus li puag thaum nkawd nyuam qhuav sib ntsib thawj zaug. Yaj Tooj Has tus me poj niam Nkauj Ntsuab los tseem zoo nkauj cuag li puag thaum nkawd nyuam qhuav sib pom thawj hnub thiab. Ho muaj ib tug hluas loj siab ntshua zoo nraug ntxiag nrog Yaj Tooj Has ua ke los thiab. Thaum niam toj xeem pom dheev, niam toj xeem thiaj li hais tias, Ua ciav kuv niag txiv nrog Maum Nyaj Lwj los. vim yog ib nyuag qho deb deb thiab, ces Vwj Xeeb Pov tus yam ntxwv mus kev thooj nkaus li Maum Nyaj Lwj thiab lauj, thiaj li ua rau niam Toj Xeem nws poob siab nthav xav zoj hais tias lawv twb hais tias Maum Nyaj Lwj yog tus muab kuv tus txiv caum tua, thiaj li ploj lawm cas ho tseem los ua ke thiab. Tiam sis tam sim ntawd zoo siab dhau lawm ces tsis nco qab xav dab tsi ntau li lawm. Muaj ib pab me nyuam yaus dub vog, niam Toj Xeem kuj xav hais tias ua ciav cov me nyuam yaus zej zog yuav caum los coob tag npaum, npaum nkaus li Maum Poj Qaib cov me nyuam xwb. Niam Toj Xeem os, so zog kua muag cua tuaj nrov vij vwg plaub hau ya loj ya lis. Nws thiaj li tso sa ntws tuaj mus, Yaj Tooj Has los thiaj li tso sa ntws nram no tuaj mus thiab lauj. Ob me niam txiv thiaj li los sib puag lias, ob leeg sib qawg quaj. Niam Toj Xeem Yaj Tooj Has thiaj li hais tias, me koj txiv, cas koj yuav siab phem ua luaj? Koj tseem muaj txoj sia nyob cas koj ho tseg kuv nyob ib leeg kho siab khuav? Yaj Tooj Has thiaj li hais rau nws tus me poj niam Nkauj Ntsuab hais tias, koj niam, kuv twb hais rau koj lawm ne hais tias kom koj tsis txhob txhawj tsis txhob nrhiav, kuv yeej yuav rov qab los cuag koj xwb. Thaum no nkawd ob leeg thiaj li sib khawm sib qawg quaj. Nkauj Ntsuab saib zoj ua ciav tus hluas los txog ntawd ho tsis yog Maum Nyaj Lwj. Nkauj Ntsuab thiaj li hais rau Yaj Tooj Has hais tias, koj txiv, tus hluas ntawd yog leej twg? Me koj niam, nws yog ib tug muaj txiaj ntsig tshaj plaws rau kuv. Nws yog ib tug hluas tuaj puag sab Tuam Tshoj tuaj, nws lub npe hu ua Vwj Xeeb Pov no. Yog koj txiv, cas nws lub npe yuav thooj kuv tus me dab laug Vaj Xeeb lub npe ua luaj? Yog los mas koj niam, thaum kuv hnov thawj zaug, kuv kuj hnov li koj hais thiab tiag. Ces thaum Vwj Xeeb Pov los txog ntua, cov neeg zej zog mas raws ua npoj xwb. Yaj Tooj Has thiaj tig hlo rau Vwj Xeeb Pov thiab hais rau Vwj Xeeb Pov hais tias, me tub, tus ntawm no yog kuv me niam tsev Nkauj Ntsuab. Vwj Xeeb Pov thiaj li ib nyuag nyo hau, vim nws tseem kawm tau tus cwm pwm ntawm cov neeg zij pees. Ces nws thiaj li ib nyuag khoov nyo hau thiab hais rau Nkauj Ntsuab hais tias, nyuag yaus Vwj Xeeb Pov, zoo siab tau paub koj. Niam Toj Xeem Yaj Tooj Has, zoo siab tau paub koj ib yam me tub Vwj Xeeb Pov. Ces Yaj Tooj Has thiaj li hais rau Nkauj Ntsuab hais tias, koj niam, tseem tshuav coob leej ntau tus yuav qhia rau koj hov. Cov me nyuam dub vog no yog cov me nyuam zej zog uas yawg Tsav Kaim muab nyiag ntes coj mus kaw rau puag tim qhov tsua, es tub Vwj Xeeb Pov wb mus coj tau rov qab los xwb. Mas Tsav Kaim lub taub hau uas Vwj Xeeb Pov muab txiav tau ntawd nws muab zais rau puag tim ib lub qhov zeb lawm, thiab nws muab pav zoo zoo cia lawm. Ces thaum no lauj, thaum uas Yaj Tooj Has hais li ntawd rau Nkauj Ntsuab ua rau Nkauj Ntsuab ntsia Yaj Tooj Has tib tug txawv txawv. Yaj Tooj Has thiaj li hais rau Nkauj Ntsuab hais tias, koj niam, tej teeb meem no ntev heev, mus txog tsev kuv li mam tham qhia rau koj. Ces Yaj Tooj Has thiab Nkauj Ntsuab nkawd thiaj li coj Vwj Xeeb Pov thiab cov nyuam yaus ntawd los txog rau tom tsev lauj. Ua ciav Nkauj Zoov tuaj sawv tib pob ntawm rooj vag tos, nrog rau cov me kwv yau thiab cov me viv ncaus yau sawv daws tuaj tos lauj. Pom Yaj Tooj Has tshwm plaws puag tom ncauj ke xwb ces ob tug yau twb khiav tso sa ntws. Cov me nyuam sawv daws khiav tso sa ntws tuaj mus khawm rau Yaj Tooj Has lauj. Cov me nyuam ces quaj zom zaws quaj vig vag, qhov uas nco lawv txiv dhau lawm. Yaj Tooj Has los yeej quaj tu siab nrho, vim thaum nws tau mus ua tus laus nraj ntawd es tsawg hnub tsawg hmo los nyob rau hav zoov hav tsuag los tsis tau ti hauv zos, mas nws haj yam txhawj thiab haj yam nco nws cov me tub me nyuam tshaj plaws. Nkauj Zoov nws yog tus tuaj txog lawv qab tshaj plaws, Nkauj Zoov thiaj li quaj quaj tuaj. Thaum no Yaj Tooj Has thiaj li sawv tsees thiab tsaws hlo ob tug yau los puag rau ob sab. Nws thiaj li hais rau Nkauj Zoov hais tias, txiv tus me ntxhais, txiv thov txim nawb, qhov txiv ua rau nws txhawj txhawj txiv tag zog li. Nkauj Zoov tsis hais dab tsi, nws quaj quaj mus qawm lias nws txiv xwb, thiab ob tug yau nyob rau ob sab. Thaum no lauj, tsis yog Yaj Tooj Has tsev neeg xwb thiaj li zoo siab rau qhov uas Yaj Tooj Has rov qab los zaum no, tiam sis cov niam txiv laj mej pej xeem sawv daws puav leej zoo siab kawg nkaus, vim rau qhov Yaj Tooj Has yog ib tug coj uas cov niam txiv laj mej pej xeem sawv daws nyiam kawg nkaus. Txawm Yaj Tooj Has yuav yog ib tug thawj coj, yog ib tug toj xeem uas tsis muaj nyiaj tsis nplua nuj li Tsav Kaim los lawv sawv daws yeej huab hwm Yaj Tooj Has kawg nkaus. Thaum no lauj, nyob rau hmo no, Yaj Tooj Has kuj tsis tau qhia dab tsi rau cov niam txiv laj mej pej xeem, tiam sis tsaus ntuj lawm, ces Vwj Xeeb Pov thiaj li tau los pw nyob rau hauv Yaj Tooj Has lub tsev. Thaum no, tom qab uas Vwj Xeeb Pov thiab Yaj Tooj Has nkawd los da dej hloov khaub ncaws tag, lub hnub qaij nrus puag tim npoo roob qab ntug ntsuab xiab, Vwj Xeeb Pov tuaj sawv lam cua nyob rau nraum maum kaum, Ces Yaj Tooj Ham thiaj li tawm tuaj. Yaj Tooj Ham os, nws thiaj li tuaj nrog Vwj Xeeb Pov tham ob leeg. Thaum no Nkauj Ntsuab uas yog niam Yaj Tooj Ham sawv nyob rau ntawm qhov rooj ntsia. Yaj Tooj Ham thiaj li nug rau Vwj Xeeb Pov hais tias, Me tub, wb peem siav cia siav tuag ua ke los tau ob nyuag hnub, yog li kuv xav nug koj hais tias Tsu Looj yog leej twg? Thaum no Vwj Xeeb Pov nws thiaj li hais rau Yaj Tooj Ham hais tias, Tsu Looj ntes kuv niam thiab ntes tau kuv tus hluas nkauj nrog rau lawv tsev neeg tib si lawm. Tsu Looj ntes tau kuv tus hluas nkauj thiab nws tsev neeg coj mus nyob rau ib qho, ces tom qab no Tsu Looj ho ntes tau kuv thiab kuv niam wb, vim yog wb raug Tsu Looj rooj ntxiab. Ces Vwj Xeeb Pov thiaj li piav tag nrho tej uas Tsu Looj tau hais tias Tsu Looj yog txiv huab tais Vaj Hmoob ib tug thawj tub rog zais, thiab Tsu Looj lub tswv yim uas Tsu Looj muab Paj Dawb thiab Tsu Looj niam nkawd ua qhov chaw yuam Vwj Xeeb Pov kom ua hauj lwm rau Tsu Looj. Thaum no lauj, Yaj Tooj Ham thiaj li paub hais tias qhov Vwj Xeeb Pov nws pheej yuav tua kom tau Tsav Kaim mas vim yog li ntawd, thiab Tsav Kaim tej lus uas Tsav Kaim hais tias Tsu Looj ces haj yam yog ib tug neeg phem, haj yam yog lub hauv paus loj los Yaj Tooj Ham kuj tau hnov tag lawm thiab. Ces Yaj Tooj Ham thiaj li hais rau Vwj Xeeb Pov hais tias, Me tub, koj puas ntseeg tau hais tias yog koj nqa tau Tsav Kaim lub taub hau mus rau Tsu Looj lawm, Tsu Looj yuav tso koj niam thiab koj tus hluas nkauj lawv dim? Vwj Xeeb Pov thiaj li hais tias, Kuv tsis paub. Ces Yaj Tooj Ham thiaj li nug ntxiv hais tias, Yog li ntawd, koj puas ntseeg hais tias Tsu Looj yog ib tug neeg zoo tiag? Vwj Xeeb Pov thiaj li hais tias, Qhov kuv paub tseeb ces Tsu Looj yeej yog ib tug neeg phem. Kuv yeej xav tawm tsis tsawv lawm hais tias Tsu Looj nws muaj tej yam dab tsi txawv txawv, tiam sis zaum no kuv paub tseeb lawm. Yaj Tooj Ham thiaj li hais tias, Yog li ntawd, koj puas yuav tua Tsu Looj pov tseg? Vwj Xeeb Pov thiaj li hais tias, Ib tug neeg phem li ntawd, kuv yuav tsis tso kom nws dim mus ua phem rau lwm tus zoo ib yam li Hlob Paj Cawv, Xaiv Kaub thiab Tsav Kaim lawv peb tug no li. Thaum no lauj, Yaj Tooj Ham thiaj li hais tias, Me tub, yog li ntawd, yog hais tias Tsu Looj lub tswv yim ruaj npaum li ntawd, koj yuav ua cas thiaj li pab tau koj niam thiab koj tus hluas nkauj nkawd ua ke? Yuav tsum yog muaj tus pab koj mas thiaj li. Thaum no lauj, Vwj Xeeb Pov nws txawm cia li xav twj ywm tsis pom qab yuav hais li cas. Ces Yaj Tooj Ham thiaj li hais tias, Tsis ua li cas, cia rau kuv mam li ua tus pab koj los tau. Vwj Xeeb Pov thiaj li ntsia ntsia rau Yaj Tooj Ham. Ces tam sim ntawd Nkauj Ntsuab thiaj li tuaj hais rau Yaj Tooj Ham hais tias, Koj txiv, me nyuam ua tau hmo lawm, hais me tub Vwj Xeeb Pov neb los noj hmo tso. Ces qhov no kuv yuav tig mus hais txog Maum Nyaj Lwj me ntsis me ntsis. Ces thaum lub sij hawm uas Maum Nyaj Lwj nws tab tom los npaj nws tus kheej hais tias yuav raws qab mus pauj kev ntsim siab mus tua kom tau tub huab tais Tshaj Yeej, tiam sis thaum no Maum Nyaj Lwj los nws ho paub tag txhua tsav txhua yam lawm, hais tias nws txiv thiab nws niam tiag tiag mas yog niam huab tais Vaj Xeeb thiab txiv huab tais Vaj Xeeb nkawd. Yog hais tias nws cia li raws qab mus tua tub huab tais Tshaj Yeej xwb es tsis quav ntsej dab tsi, thaum no ces cuag nkaus li nws tsis hwm nws txiv txoj cai uas yog ib tug huab tais. Mas yog yuav tua ib tug neeg twg yuav tsum muaj pov thawj kom ruaj. Tiam sis thaum no tub huab tais Tshaj Yeej tau dag txhua tsav txhua yam thiab muab txhua txhua lub txim txhaum pov rau Maum Nyaj Lwj, ces Maum Nyaj Lwj tsis muaj pov thawj dab tsi. Thiab ib qho ntxiv, tub huab tais Tshaj Yeej los tseem muaj tus yawg Txoov Thawj thiab yawg Tsav Toom nkawd los ua nws ob tug xib fwb thiab los nyob tiv thaiv nws. Mas yawg Vwj Xeeb Pov tsis muaj pov thawj dab tsi, nws cia li mus nws tus kheej zoo li ntawd xwb, ntshe yuav ua tsis tau li cas. Ces Vwj Xeeb Pov thiaj los nrhiav lub tswv yim thiab los npaj nws cov txuj tau ib lub hlis nkaus. Thaum no ces Vwj Xeeb Pov mam li hnov cov neeg zej zog hais nrov ncha mus thoob plaws rau lub nroog Tiaj Txiv Duaj thiab tej zej zog nyob ze ntawd hais tias yawg Toj Xeem rov qab los lawm. Mas tau ib lub hlis los no Vwj Xeeb Pov yeej nkaum nyob rau hav zoov xwb, vim rau qhov tub huab tais Tshaj Yeej yeej iab liam hais tias Vwj Xeeb Pov yog tus tuaj muab lawv raws tua, es yawg Toj Xeem Yaj Tooj Ham thiaj li ploj lawm. Ces sawv daws yeej nrhiav rhuav tua Maum Nyaj Lwj xwb. Txawm Maum Nyaj Lwj yuav tsis ntshai lawv los qhov Maum Nyaj Lwj ntshai yog txoj cai. Yog nws ua ib tug neeg nyob es yeej tsis yoog raws txoj cai li lawm, thaum no ntshe yuav tsis muaj nuj nqis dab tsi lawm thiab. Ces Maum Nyaj Lwj yuav tsum tau yoog raws txoj cai, thiab nws yuav tsum tau pab nws tus kheej thiab, ces nws thiaj li yuav tsum tau khiav nkaum nyob rau hav zoov zoo li ntawd. Tiam sis Maum Nyaj Lwj yeej nyiag kev los saib nws tus pog ruam, nqa zaub nrhiav zaub nrhiav mov los rau nws noj. Cov neeg zej zog lawv yeej paub txog qhov no zoo, tiam sis cov neeg zej zog uas nyob nrog Maum Nyaj Lwj koom ib zej ib zog, ces lawv yeej paub zoo hais tias Maum Nyaj Lwj no yog ib tug neeg zoo, tsis yog ib tug neeg phem li tub huab tais Tshaj Yeej hais ntawd. Thaum no lub thaum Maum Nyaj Lwm hnov hais tias yawg Toj Xeem Yaj Tooj Has rov qab los lawm, qhov uas Maum Nyaj Lwm ua tau ces yog mus thov kom yawg Toj Xeem qhia kom tau Maum Nyaj Lwm txoj kev ncaj ncees rau cov pej xeem sawv daws. Vim yeej paub zoo hais tias tsis yog Maum Nyaj Lwm, ces yog hais tias Maum Nyaj Lwm nkag mus tau ze rau yawg Toj Xeem Yaj Tooj Has, tej zaum nws yuav pab tau Maum Nyaj Lwm thiab. Thaum no lub kaj ntug rov tag kis, hnub ntawd ces yawg Toj Xeem Yaj Tooj Has txawm muaj ib tug nyuj los tua, hu yawg Toj Xeem Yaj Tooj Has plig, ho tua ib tug npua ua kev zoo siab qhov uas muaj Vwj Xeeb Pov tuaj pab tau. Ces thaum no Maum Nyaj Lwm nws thiaj li taug kev taws tuaj mus rau puag tim yawg Toj Xeem Yaj Tooj Has lub tsev lauj. Tiam sis Maum Nyaj Lwm paub zoo hais tias cov pej xeem yuav ntxub thiab yuav cem heev, Maum Nyaj Lwm thiaj li npog ntaub npog ntsej muag zoo zoo tuaj mus. Thaum nws tuaj txog lauj, niam txiv laj mej pej xeem sawv daws tuaj ua noj ua haus vig vig voog voog. Thaum no Maum Nyaj Lwm tuaj txog rau ntawm rooj vag, nws ntoo rawv tib lub koos mom lev thiab npog ntsej muag zoo zoo lawm. Ces nyob rau pluag mov zaum no, yawg Toj Xeem yeej muaj tub qhe zov rooj vag zoo zoo, nyob tsam lam muaj neeg phem tuaj thiab. Ces thaum tuaj txog rau ntawm rooj vag, ob tug tub qhe zov rooj vag txawm hais rau Maum Nyaj Lwm hais tias, koj yog leej twg ua ciav yuav npog zoo tag npaum ko? Daws koj daim ntaub tso mam li nkag mus rau hauv. Thaum no Maum Nyaj Lwm yeej tsis sia ntaj, nws tsuas tuaj tug tes dawb tes npliag xwb. Maum Nyaj Lwm thiaj li daws hlo nws daim ntaub npog ntsej muag. Thooj txhij tam sim ntawd xwb ob tug tub qhe thau hlo ntaj tam sim ntag. Maum Nyaj Lwm, yog koj los sav? Koj tua yawg Toj Xeem Yaj Tooj Has tsis tuag tso uas hnub no koj tseem yuav rov qab tuaj txog ntawm no thiab yom? Ob tug tub qhe thiaj li qw tawg ntho rau cov pej xeem sawv daws hais tias, lawv, nej cia li tawm tuaj tam sim no Maum Nyaj Lwm tuaj txog ntawm no lawm. Thaum no lauj, cov pej xeem hnov dheev li ntawd sawv daws thiaj li tawm zom zaws tuaj mus, tus nqa riam los nqa, tus nqa tau dab tsi los nqa tuaj li lauj. Lawv tuaj vij vog rau Maum Nyaj Lwm. Maum Nyaj Lwm thiaj li hais tias, kuv tuaj ntawm no yog xav tuaj ntsib yawg Toj Xeem Yaj Tooj Has xwb. Sawv daws thiaj li tuaj puav tag nrho Maum Nyaj Lwm thiab yuav muab Maum Nyaj Lwm ntaus no lauj. Yawg Toj Xeem Yaj Tooj Has thiab nws tsev neeg nrog rau cov txwj laus neeg thiab Vwj Xeeb Pov lawv zaum nyob rau hauv tsev. Thaum hnov ua vij ua voog, ces ua ciav txawm muaj kiag ib tug tub hluas nkag kiag los rau hauv tsev los ntxhi rau Yaj Tooj Has hais tias, yawg hlob Yaj Tooj Has, tam sim no phom sij heev, koj yuav tau nrhiav chaw nkaum tso, Maum Nyaj Lwm nws tuaj txog sab nraud lawm. Thaum no Yaj Tooj Has tseem tab tom npaj siab hais tias tom qab tej txheej txheem tiav tag yuav noj rooj mov, Yaj Tooj Has mam li muab tham qhia rau sawv daws kom sawv daws to taub txog tej teeb meem no. Tiam sis thaum no rooj mov twb tsis tau pib lauj, Yaj Tooj Has thiaj li hais tias, Maum Nyaj Lwm tuaj txog nraud lawm tiag los? Ces tus tub qhe thiaj li hais tias, yog lawm yawg hlob, tam sim no koj yuav tsum tau nrhiav chaw nraim kom txhob phom sij tso, tej no tso rau peb sawv daws mam li saib xyuas. Yaj Tooj Has thiaj li sawv tsees txim kiag ntawm cov txwj laus neeg sawv daws zaum pawg lug ntawd tuaj mus rau sab nraum no. Ces lawv sawv daws thiaj li sawv zom zaws caum Yaj Tooj Has qab tuaj mus, Vwj Xeeb Pov los ib yam. Tiam sis Nkauj Zoo twb xub tawm tuaj mus ua ntej lawm vim rau qhov Nkauj Zoo nyob rau tom lub tsev ua mov, thaum nws hnov lawv qw, ces Nkauj Zoo thiaj li tawm tuaj. Mas hais txog qhov tseeb uas tub huab tais Tshaj Yeej yog tus ntxeev siab rau Yaj Tooj Has, mas Yaj Tooj Has nyuam qhuav muab tham qhia kiag rau nws tus poj niam xwb, twb tsis tau tham qhia rau leej twg li. Thaum no Nkauj Zoo thiaj li tawm plaws tuaj txog ntawm cov tub rog thiab cov neeg coob coob uas vij vog rau Maum Nyaj Lwm. Thaum no mas Maum Nyaj Lwm twb txeeb tau lawv ib tug hmuv coj los thaiv rau cov hmuv thiab cov tuam txhob uas lawv nkaug tuaj mus rau Maum Nyaj Lwm. Yeej tsis muaj leej twg muaj tsab peev xwm yuav txav ti Maum Nyaj Lwm li. Ua ciav thaum Nkauj Zoo tuaj tshwm plaws, thaum no Maum Nyaj Lwm pom dheev Nkauj Zoo ces nws txawm nres zog. Thaum nws hnov Nkauj Zoo hu nws lub npe, ces Maum Nyaj Lwm thiaj li maj mam muab nws tus pas lossis yog tus hmuv uas nws txeeb tau ntawd los tso plhuav plhuav nrov nrawg rau hauv av. Maum Nyaj Lwm thiaj li hais rau Nkauj Zoo hais tias, Nkauj Zoo, thov koj mloog kuv hais thiab, kuv yog ib tug neeg dawb huv, kuv xav tuaj thov kev ncaj ncees ntawm koj txiv xwb. Nkauj Zoo quaj quaj rau Maum Nyaj Lwm, Nkauj Zoo txawm hais rau Maum Nyaj Lwm hais tias, Maum Nyaj Lwm, koj tua kuv txiv tsis tuag, hnub no koj thiaj li xav rov qab tuaj laus ntxiv no los? Maum Nyaj Lwm thiaj li hais tias, Nkauj Zoo, tsis yog li koj xav ntawm ko. Ua ciav tam sim ntawd ib tug txiv tsev ntawm cov pej xeem uas muab Maum Nyaj Lwm ncig ntawd tib tshum nws rab hmuv nram Maum Nyaj Lwm nrab qaum tuaj mus nrov tshuaj rau ntawm Maum Nyaj Lwm ntsis tav, ua rau Maum Nyaj Lwm ntsaj hlo ib suab. Ces ib tug thiaj li tsa hlo nws rab ko taum txhob tib qws tuaj mus rau Maum Nyaj Lwm xwb pwg nrov poog tam sim, ua rau Maum Nyaj Lwm ntog kiag txhos caug ntua. Thaum no Nkauj Zoo thiaj li qw nrov nrov rau lawv hais tias kom cia li tsum, Tiam sis cov pej xeem, cov suab qw thiab cov suab nthe nrov dua Nkauj Zoo lub lawm. Nkauj Zoo quaj quaj ntsia ntsoov rau Maum Nyaj Lwj. Txawm nws yuav hlub Maum Nyaj Lwj npaum li twg los nws yeej yuav tsis nyoo mus tsa tus neeg uas tau tua nws txiv ntawd kom sawv ntseg. Nws thiaj li sawv ib cag ntsia xwb. Thaum no cov pej xeem sawv daws thiaj li nqa qws los muab Maum Nyaj Lwj ntaus thaum lub sij hawm uas Maum Nyaj Lwj tig mus ntsia Nkauj Zoo lawm. Lawv sawv daws muab Maum Nyaj Lwj ntaus thiab tsuj nrov nphij nphij nphooj nphooj, ua rau Maum Nyaj Lwj tej ntsej muag tej ib ce los av tag. Tam sim ntawd yawg Toj xeem Yaj Tooj Ham thiaj li txeem tuaj txog: Nej sawv daws cia li tsum tam sim no, yog nej ua dab tsi li no rau Maum Nyaj Lwj. Thaum hnov lub suab nthe no, lawv sawv daws thiaj li ntsiag zom zaws thiab thiaj li maj mam tsum zom zaws. Maum Nyaj Lwj ces pw da luas hauv av, nws yeej tsis ntaus ib nrig yeej tsis ncaws ib ncaws rau lawv rov qab, nws ntsej muag tes taw doog tas. Thaum no ib tug pej xeem ntawd thiaj li hais rau Yaj Tooj Ham hais tias, Yawg hlob, nyuag Maum Nyaj Lwj no, nws twb ua phem rau koj tsis txaus, hnub no nws tseem muaj plhus tuaj txog ntawm no thiab, koj tseem yuav zam rau nws thiab los? Yaj Tooj Ham thiaj li hais tias, Nej tsis paub dab tsi, Maum Nyaj Lwj tsis tau ua phem rau kuv, tus ua phem ntawd tsis yog Maum Nyaj Lwj. Thaum no tus txiv tsev ntawd thiaj li nkaum zog. Nkauj Zoo thiaj li hais tias, Txiv, Maum Nyaj Lwj tsis yog tus tuaj raws tua koj los? Yaj Tooj Ham thiaj li hais tias, Me ntxhais, leej twg hais li ntawd rau nej? Ces tam sim no Yaj Tooj Ham thiaj li hais rau cov pej xeem hais tias, Nej na, tseem yuav sawv dab tsi ntawm nej? Sawv daws kav tsij pab kwv Maum Nyaj Lwj mus rau hauv tsev thiab coj nws mus qhwv tshuaj rau. Ua cas nej yuav ua li no? Thaum no Vwj Xeeb Pov tuaj txog ntua, nws txawm ntsia ntsia rau Maum Nyaj Lwj tib tug ntsej muag doog tas, ib ce los av tag. Ces nws thiaj li nug rau yawg Toj Xeem Yaj Tooj Ham hais tias, Yawg Toj Xeem, yog ua cas lawv thiaj muab tus kwv no ntaus sab ua luaj? Yaj Tooj Ham thiaj li hais tias, Qhov no tsuas yog lawv nkag siab yuam kev xwb. Ces Yaj Tooj Ham thiaj li puag hlo ntawm Maum Nyaj Lwj xwb qwb ntawd thiab kom ob peb tug hluas tuaj nram ko taw. Ces lawv sawv daws thiaj li muab Maum Nyaj Lwj kwv hlo nqa los mus rau hauv tsev. Thaum no mas Nkauj Zoo haj yam quaj, nws tuav rawv ntawm Maum Nyaj Lwj txhais tes tsis tso. Tom qab lub sij hawm uas Maum Nyaj Lwj nws tuaj mus ntsib yawg Toj Xeem Yaj Tooj Ham txog ntua rau ntawm yawg lub tsev, tab tom yawg ua noj ua haus ncuav ntws, ces cov pej xeem thiaj li muab Maum Nyaj Lwj ntaus. Thaum lawv pom Maum Nyaj Lwj, ua rau Maum Nyaj Lwj nws sab kawg nkaus vim yog nws tsuas yog muab nws ob sab tes coj los thaiv xwb, nws yeej tsis xav yuav tawm tsam nrog lawv. Thaum Yaj Tooj Ham nws tawm tuaj txog ces Maum Nyaj Lwj twb sab ntsuav lawm. Yaj Tooj Ham thiaj li tau txib kom lawv nrog Yaj Tooj Ham tsaws Maum Nyaj Lwj coj mus tu nyob rau hauv nws tsev. Thaum no lauj, hnub no lawv tau ua noj ua haus ncuav ntws. Thaum txog kev lub caij noj mov, ces yawg hlob Toj Xeem Yaj Tooj Ham nws thiaj li tau hais rau tag nrho cov laj mej pej xeem sawv daws hais tias, hais rau kuv ib tsoom niam txiv kwv tij laj mej pej xeem nej sawv daws, kuv yeej xav hais tias yuav muab tham qhia rau nej ua ntej, tiam sis hauj lwm ntau ntau ua vig ua voog, kuv thiaj li xav hais tias cia kom txog lub caij sawv daws zaum txhij vog, tsis muaj qav num khuam tes khuam taw nyob rau saum lub rooj mov, kuv mam li muab tham qhia rau nej sawv daws. Tiam sis tsis tau tham qhia Maum Nyaj Lwj ho tuaj ua ntej lawm. Yog li no kuv yuav muab tham rau nej ntawm no. Kuv yuav tsis qhia nej hais tias leej twg yog tus phem, tiam sis kuv yuav qhia nej hais tias leej twg yog tus zoo. Txog tus neeg tau ua phem thiab tsim tej teeb meem no, cia rau tom qab kuv daws tej teeb meem no tiav tag kuv mam li muab ua ib zaug qhia rau nej. Tiam sis Maum Nyaj Lwj raug iab liam xwb, qhov tseeb Maum Nyaj Lwj yeej yog ib tug neeg zoo. Yog li no txij qhov no tod mus nej cov pej xeem sawv daws tsis txhob ntaus nqi phem rau Maum Nyaj Lwj lawm. Yog li no kuv qhia rau nej hais tias muaj ntau tsav ntau yam teeb meem uas tau tshwm sim rau kuv, tiam sis tam sim no yuav qhia tsis tau rau nej. Ces tam sim no kuv tus uas raug cov teeb meem no, thov tshaj ntawm no rau nej paub hais tias Maum Nyaj Lwj tsis yog tus neeg phem ntawd, thiab qhov nws tuaj ntawm no zaum no yog nws tsuas xav tuaj kom kuv muab txoj kev ncaj ncees rau nws xwb, tsis yog yuav tuaj ua phem rau kuv li cas. Thaum no ces cov pej xeem sawv daws mam li nyo hau zom zaws, sawv daws mam li nkag siab. Thaum no Vwj Xeeb Pov nws kuj tsis paub hais tias yawg Toj Xeem Yaj Tooj Ham no tej teeb meem yog mus los li cas thiab, thiab nws kuj tsis muaj sij hawm yuav mus nug. Ib qho ntxiv tam sim no Vwj Xeeb Pov nws lub siab ntxhov hnyo txog nws niam thiab Paj Dawb lawm xwb. Ces qhov tseeb tiag lawm Vwj Xeeb Pov nws twb yuav maj rov qab thaum uas Vwj Xeeb Pov thiab Yaj Tooj Ham nkawd coj cov me nyuam zej zog ntawd los txog rau lub nroog Tiaj Txiv Duaj no. Tiam sis Yaj Tooj Ham kuj cheem cheem tsis pub kom Vwj Xeeb Pov mus, vim rau qhov Vwm Xeeb Pov yog tus muaj txiaj ntsig rau nws heev. Yog li no, yuav hu nws plig nws thiaj xav kom Vwm Xeeb Pov nrog nws nyob koom noj ib pluag mov tso. Ces thaum no Vwm Xeeb Pov yig yig tsis dhau nws thiaj li lam nyob xwb. Thaum no nyob li ntawm Maum Nyaj Lwj ua ciav nws xeev los, Nkauj Zoo zaum rawv ntawm Maum Nyaj Lwj ib sab, nyob rau tom lub tsev ua mov muaj ib lub txaj qhua. Maum Nyaj Lwj nws pw nyob rau ntawd, cov niam ua zaub ua mov, lawv ua zaub ua mov nyob rau ib cag. Nkauj Zoo nws zaum zov Maum Nyaj Lwj nyob rau ntawm ib sab tsis kam mus qhov twg. Nws yuav tsum tau tu thiab saib xyuas Maum Nyaj Lwj kom zoo, thiaj li yuav ntaus tau nws txoj kev txhaum hauv nws lub siab, qhov uas nws tau nkag siab yuam kev Maum Nyaj Lwj. Thaum no Maum Nyaj Lwj nws xeev los, nws mam rua qhov muag saib ntawm ib sab ua ciav Nkauj Zoo tuav rawv ib txoj phuam noo noo, so Maum Nyaj Lwj mus mus los los. Maum Nyaj Lwj thiaj li hais tias, Nkauj Zoo, yog koj los? Maum Nyaj Lwj, koj twb xeev lawm los? Maum Nyaj Lwj thiaj li hais tias, Nkauj Zoo, thov koj nkag siab kuv thiab, kuv tsis yog tus ua phem rau koj txiv. Nkauj Zoo thiaj li hais tias, Maum Nyaj Lwj, kuv thov txim qhov uas nkag siab koj yuam kev. Kuv txiv twb qhia txhua tsav txhua yam rau peb sawv daws tag lawm. Kuv thov txim os Maum Nyaj Lwj. Maum Nyaj Lwj os, nws thiaj li zoo siab hlo, thiab nws thiaj li hais rau Nkauj Zoo hais tias, Nkauj Zoo, kuv zoo siab kawg uas koj to taub kuv lawm. Maum Nyaj Lwj thiaj li maj mam ntxeev sawv tsees los zaum ntawm nws lub duav rog pa ib daim khaub hlab dawb paug ncig lees rau nram nraub qaum, vim yog nws lub nraub qaum raug hno los ntawm ib tug txiv tsev, nws rho nws raj hmuv nkaug tuaj mus, tob nkaus li ib tug ntiv tes rau sab hauv lawm. Ho Maum Nyaj Lwj tej nraub qaum, tej caj npab ces doog tas, qhov twg los mob ntxim qhi xwb. Maum Nyaj Lwj ces tig sab twg los hnyav yuav yuav lawm xwb, vim nws tej nraub qaum nruj nreem, o nkoos lam doog liab ploog dub nciab. Nkauj Zoo os, nws quaj quaj, nws thiaj li hais tias, Maum Nyaj Lwj, kuv thov txim os, yog tim kuv xwb tiag tiag koj thiaj zoo li no. Maum Nyaj Lwj hais tias, Tsis txhob xav ntau, tsis yog tim koj, tim kuv tuaj thab mob xwb. Nkauj Zoo thiaj li hais tias, Maum Nyaj Lwj, koj puas paub hais tias kuv ntshai npaum li cas? Kuv ntshai tsam plam ib tug swm phooj ywg zoo li koj mus, kuv lub siab mob quaj dhi xwb. Thaum kuv paub qhov tseeb hais tias kuv yog tus yuam kev lawm. Thaum no Maum Nyaj Lwj thiaj li hais rau Nkauj Zoo hais tias, Tsis txhob xav ntau, leej twg los yeej yuam kev tau, yav tag ces cia dhau mus, txhob muab coj los xav thiaj li tsis ua rau muaj kev mob siab. Thaum no Maum Nyaj Lwj nws thiaj li yuav tsum tau kho nws tus kheej, ces nws thiaj li maj mam kho tes kho taw zaum qhaib tes qhaib taw zoo zoo. Nkauj Zoo thiaj li hais tias, Koj ua dab tsi li ko? Maum Nyaj Lwj thiaj li hais tias, Kuv thov sij hawm me ntsis kho kuv tus kheej tso. Ces Maum Nyaj Lwj thiaj li hais rau Nkauj Zoo hais tias kom nws kav tsij mus hauj lwm tsis li los kom nws zaum sab nraud zov. Ces Maum Nyaj Lwj thiaj li muab kiag daim ntaub khab khab seeb uas raug quav rau ob cag ntawd daws hlo plam kiag los npog rau lub txaj. Maum Nyaj Lwj thiaj li txheev khawv koob lug. Thaum no Nkauj Zoo nws zaum nyob rau sab nraud ntawm daim ntaub ntawd. Thaum no Maum Nyaj Lwj nws txheev nws cov khawv koob xaws roj xaws ntshav. Thaum no mas nws cov khawv koob twb muaj zog heev lawm vim yog nws yoog tau nws yawg Lwm Xeeb cov khawv koob uas muaj nyob hauv nws nrog cev ntawd, thiaj li ua rau nws tuaj yeem txheev nws cov khawv koob ntawd tau muaj zog thiab zoo kawg nkaus li. Thaum no Nkauj Zoo txawm maj mam muab ob daim ntaub uas sib khwb ua ke ntawd ib nyuag yaws thiab xauj tuaj mus lauj. Pom Maum Nyaj Lwj ces lub qhov ncauj yeej npaig tsis tso tseg, ob sab tes los txov ua ke, ho yeej pom zoo yam li Maum Nyaj Lwj ib ce ces ncho paj lug thiab ntxwj laws raws Maum Nyaj Lwj tej leeg. Nws ib ce ces tawm fws lug ntws si. Maum Nyaj Lwj cov qhov txhab os, nws maj mam nqaws lawm zuj zus, maj mam qhuav lawm zuj zus. Tej qhov chaw raug ntaus doog liab ploog los maj mam me lawm zuj zus, nqaws lawm zuj zus tuaj mus. Cov qhov txhab doog ntshav maj mam yaj lawm zuj zus lauj. Thaum no Nkauj Zoo thiaj ua twj ywm muab npog cia zoo, ces nws zaum rawv ntawm npoo txaj zov lauj. Tib pliag thaj tsam li noj mov tag, ces Yaj Tooj Ham thiaj li los txog ntua rau ntawm txaj qhua thiab noog rau Nkauj Zoo hais tias, Me ntxhais, tam sim no tub Maum Nyaj Lwj zoo li cas lawm xwb? Nkauj Zoo thiaj li hais tias, Txiv, nws twb kheej lawm ntau lawm. Yaj Tooj Ham thiaj li los yaws kiag daim ntaub saib. Thaum no Maum Nyaj Lwj tseem zaum tib tug quav tes quav taw, ob sab tes los sib txov ua ke rau ntawm xub ntiag. Yaj Tooj Ham os pom dheev Maum Nyaj Lwj ua ciav nws tej qhov txhab twb zoo tag. Thaum no zoo nkaus li Maum Nyaj Lwj yeej tsis muaj ib qho qhov txhab nyob qhov twg zoo yam li raug ntaus los li. Maum Nyaj Lwm thiaj li rua hlo nws lub qhov muag, nws thiaj li hais tias, Yawg laus Yaj Tooj Ham, yog koj los? Mas Maum Nyaj Lwm tab txawm thaum nws tseem nrog nws niam Tooj Kub thiab txiv Tooj Kub nkawd nyob los nws yeej hu Yaj Tooj Ham hu ua yawg laus no. Ces Yaj Tooj Ham thiaj li hais tias, Me tub Maum Nyaj Lwm, koj tus mob zoo li cas lawm xwb? Yawg laus thov txim na, twb yog yawg laus tsis ntxov qhia rau cov laj mej pej xeem sawv daws thiaj nkag siab koj yuam kev. Maum Nyaj Lwm thiaj li hais tias, Yawg laus, tsis ua li cas li, tsuas yog koj tseem to taub kuv xwb ces kuv twb zoo siab kawg lawm. Thaum no Maum Nyaj Lwm thiaj li nqis plhuav, tso plhuav nws ob sab ko taw los rau hauv taw txaj no. Yaj Tooj Ham thiaj li hais tias, Me tub, koj tseem raug mob sab heev, koj tsij so kom txaus tso. Maum Nyaj Lwm thiaj li hais tias, Tsis ua li cas lawm, kuv twb ua me ntsis khawv koob tuav ceev, tej zaum ib ob hnub no xwb kuv tus mob yuav zoo tu qab lawm. Thaum no Yaj Tooj Ham kiag los nws twb ntseeg tsis tau hais tias ua ciav Maum Nyaj Lwm yuav zoo sai tag npaum no. Thaum no lauj, Vwj Xeeb Pov thiaj los txog ntua rau ntawm lub tsev ua mov no thiab. Thaum Vwj Xeeb Pov pom dheev Maum Nyaj Lwm, Maum Nyaj Lwm nws pom dheev Vwj Xeeb Pov, ua ciav zoo yam li nkawd ob leeg twb sib sib swm los yog muaj qee yam dab tsi sib cuam tshuam, ua rau nkawd sib ntsia lawm ntev loo. No yog thawj thawj zaug uas nkawd sib pom yam tseeb kawg nkaus. Vim zaum tas los uas Vwj Xeeb Pov nws pom Maum Nyaj Lwm ntawd, Maum Nyaj Lwm tej ntsej muag o nkoos lam, loj av phem tag, tiam sis zaum no pom tseeb tseeb. Thaum no ua ciav nkawd yuav hnov tau hais tias txawv ua luaj li, ces nkawd txawm sib ntsia li ntawd lawm ib nyuag pliag. Yaj Tooj Ham thiaj li hais tias, Me tub Vwj Xeeb Pov, ntawm no yog kuv ib tug me tub xeeb ntxwv lub npe hu ua Maum Nyaj Lwm no. Me tub Maum Nyaj Lwm, tus me tub no yog ib tug me tub uas muaj txiaj ntsig rau kuv heev. Nws yog tus pab tau kuv, nws zoo yam li ib tug cawm seej rau kuv. Nws lub npe hu ua Vwj Xeeb Pov. Vwj Xeeb Pov thiaj li ib nyuag luag thiab hais rau Yaj Tooj Ham hais tias, Txiv ntxawm, koj kuj muab hais tshaj dhau lawm, zoo siab uas tau paub koj tus kwv. Maum Nyaj Lwm nws tsis tshua xav lees hais tias nws yog tus yau, vim nws tsis paub hais tias leej twg hlob leej twg tiag. Ces Maum Nyaj Lwm thiaj li hais tias, Zoo siab tau paub koj ib yam nkaus tus phooj ywg. Yaj Tooj Ham thiaj li hais tias, Me tub, ua ciav koj txawm siv sawv lawm, koj los li no ntshe tsis muaj leej twg nrog cov qhua zaum lawm pob? Vwj Xeeb Pov thiaj li hais rau Yaj Tooj Ham hais tias, Txiv ntxawm, kuv ho los hais rau koj hais tias kuv maj maj kev ces ntshe kuv yuav mus lawm. Tshuav cov me nyuam yaus coob coob tag zog, koj mam li tshaj xo rau lawv kom lawv tuaj coj. Tej zaum yuav tsis muaj dab tsi nyuaj lawm, es kuv yuav maj rov qab lawm thiab ces kuv mus lawm. Yaj Tooj Ham thiaj li hais tias, Me tub, txhob maj mus, koj twb peem peem pab tau kuv, kuv yuav tsum pab kom tau koj. Yog hais tias Tsu Looj nws muab koj niam thiab Paj Dawb lawv tsev neeg nyias tso nyias ib qho li koj hais lawm tiag, koj yuav mus pab tsis cuag tsis ncav lawv sawv daws ua ke. Yog li no yuav tsum muaj kuv nrog koj mus thiaj li tau. Vwj Xeeb Pov nws thiaj li hais tias, Txiv ntxawm, nws phom sij thiab lawv yog tib co neeg phem xwb, koj li tej dawb tej npliag zaum no ntshe yuav tsis yooj yim li zaum tas los lawm, ces kuv mam li kam kom kawg kuv tswv yim xwb. Koj hais li ko xwb ces kuv twb zoo siab kawg li lawm os. Thaum no ces Yaj Tooj Ham txawm hais tias, Yog li ces cia ua li no, tos ib ob hnub no kom me tub Maum Nyaj Lwm nws muaj zog tso, kuv li kom nws nrog koj mus pab koj, vim kuv tus tub no yog ib tug tub uas muaj zoo txuj. Thaum no mas Maum Nyaj Lwm tsis tau paub hais tias Yaj Tooj Ham twb paub qhov tseeb lawm, hais tias Maum Nyaj Lwm niam thiab txiv mas thiaj yog txiv huab tais Vaj Xeeb nkawd. Tiam sis Maum Nyaj Lwm nws kuj tsis xav li cas, nws kuj haj yam zoo siab xwb qhov uas Yaj Tooj Ham txib nws thiab hais rau nws yam li nws yog Yaj Tooj Ham ib tug tub tiag. Tiam sis nyob li ntawm Yaj Tooj Ham, nws yeej paub zoo hais tias Maum Nyaj Lwm tseem tshuav ib qho teeb meem uas yuav tsum tau daws. Tab sis Maum Nyaj Lwm qhov teeb meem ntawd txawm yuav tsis daws tam sim no los nws yeej tsis lam kub ntxhov tuaj rau Maum Nyaj Lwm lub sij hawm sai sai zoo li no. Tiam sis qhov uas kub ntxhov tshaj plaws yog Vwj Xeeb Pov qhov teeb meem. Yog hais tias tseg ntev thiab Tsu Looj yog ib tug neeg phem, nyob tsam Tsu Looj lam ua li cas rau Vwj Xeeb Pov niam thiab Paj Dawb lawv tsev neeg. Ces Yaj Tooj Ham nws paub hais tias Vwj Xeeb Pov yog ib tug neeg zoo, nws thiaj li xav thov kom Maum Nyaj Lwm mus pab Vwj Xeeb Pov. Thaum no Yaj Tooj Ham thiaj li hais rau Maum Nyaj Lwm hais tias, Me tub, yawg laus paub hais tias koj tshuav me ntsis hauj lwm teeb meem yuav tsum tau ua, tiam sis tub Vwj Xeeb Pov los yog ib tug neeg muaj txiaj ntsig heev rau yawg laus. Yog li no, yawg laus xav thov koj pab mus pab me tub Vwj Xeeb Pov nws daws kom tau nws tej teeb meem tso. Koj qhov teeb meem los kuj yog ib qho uas loj kawg nkaus, yawg laus yeej paub zoo. Tom qab uas koj mus pab tau Vwj Xeeb Pov lawm, yawg laus mam li thov kom Vwj Xeeb Pov los pab koj daws koj li teeb meem thiab. Thaum no Vwj Xeeb Pov nws kuj yig yig thiab hais rau yawg laus Yaj Tooj Ham lossis yog yawg Toj Xeem Yaj Tooj Ham hais tias, Txiv ntxawm Tooj Ham, tsis tas koj yuav ua npaum ko, li cas los tej no yog kuv li teeb meem xwb, kuv mam li daws kuv xwb los yeej tau lawm. Thaum no Maum Nyaj Lwj thiaj li sawv tsees thiab hais rau Vwj Xeeb Pov hais tias, Tus npawg, li yawg laus hais ntawd kuv los yeej tshuav me ntsis hauj lwm yuav tsum tau ua thiab, tiam sis kuv li hauj lwm tsis maj tsis kub, ces cia ua li no, cia kuv mus pab koj daws koj li teeb meem. Yog koj xav hais tias qhov no yog ib qho uas loj heev koj lees txais tsis tau, ces cia wb sib pab. Tom qab yog kuv pab tau koj lawm, koj kuj los pab kuv daws kuv li teeb meem thiab. Vwj Xeeb Pov thiaj li hais rau Maum Nyaj Lwj hais tias, Npawg, koj tsis paub txog kuv li teeb meem, nws tsis yog ib qho yooj yim uas yuav lam tau lam mus rau tes. Nws phom sij heev, kuv xav hais tias koj yuav ua tsis tau. Vwj Xeeb Pov nws tsis xav kom lwm tus mus nyuaj nrog nws thiab. Ho thaum no Maum Nyaj Lwj thiaj li xav zoj hais tias, Ua cas yuav khav theeb ua luaj li, luag xav mus pab xwb los tseem tsis kam thiab. Tiam sis yog nws hais npaum no lawm, ces kuv mam li qhia rau nws seb. Maum Nyaj Lwj thiaj li hais tias, Yog li ntawd cia wb sib ntsuas zog, yog kuv yeej koj ces kuv nrog koj mus, yog koj yeej kuv, kuv mam nyob los tau. Vwj Xeeb Pov thiaj li hais tias, Puas yog mas? Koj yuav kom txuj nrog kuv los? Ces kuv tsis tau ntaus swb ib tug pej xeem li lauj. Maum Nyaj Lwj thiaj li hais tias, Ho nyob li ntawd kuv los yeej tsis tau ntaus dua ib tug pej xeem li thiab. Thaum no thiaj li ua rau Vwj Xeeb Pov swb lus rau Maum Nyaj Lwj. Maum Nyaj Lwj li cas los nws yuav tsum xav tau tus pab nws. Tiam sis nyob li ntawd Vwj Xeeb Pov nws muaj txoj kev ntseeg nws tus kheej siab heev, thiab nws tsis xav kom tab kaum lwm tus, vim ntshai nyob tsam cov neeg uas txhawj xeeb txog yus ho ntsib txoj kev nyuaj siab thiab. Tiam sis thaum los txog rau qhov no lawm, Vwj Xeeb Pov thiaj li hais tias, Yog li ntawd, ua li koj hais los tau. Nkauj Zoo thiaj li cheem zog Maum Nyaj Lwj hais tias, Maum Nyaj Lwj, koj tus mob twb zoo tsis tau tu qab ne. Maum Nyaj Lwj thiaj li hais rau Nkauj Zoo hais tias, Tsis txhob txhawj, tej no me me xwb, cov qhov txhab loj twb nqawm tag lawm. Vwj Xeeb Pov thiaj li hais rau Nkauj Zoo thiab Yaj Tooj Ham nkawd hais tias, Tsis txhob txhawj, kuv yuav tsis pub kom nws raug mob. Thaum no lauj, Maum Nyaj Lwj thiab Vwj Xeeb Pov nkawd thiaj li tawm kiag tuaj rau nraum lub tshav puam. Thaum no nkawd thiaj li sib zam zis. Maum Nyaj Lwj thiaj li hais tias, Zaum no kuv yuav tsum tau nrog koj mus xwb. Vwj Xeeb Pov thiaj li teb ntua hais tias, Kuv yuav coj koj nrog kuv mus, yog kuv paub hais tias koj yuav tsis ua rau tab kaum kuv kev. Nws lam hais lus zoo yam li ib tug neeg tawv qhawv thiab tsis paub hwm lwm tus, tiam sis hauv nws lub siab, nws xav ua kom cov neeg txhawj nws nrug deb ntawm nws thiaj li tsis ntsib teeb meem li nws niam thiab Paj Dawb nkawd. Ho Maum Nyaj Lwj los yeej tuav tsis tso thiab ntag, yeej yuav ua kom tau nrog Vwj Xeeb Pov mus. Thaum no Vwj Xeeb Pov thiaj li tsa hlo nws ob lub nrig los cug zoo zoo, ntsia raws li Vwj Xeeb Pov txoj kev yos nws tej tes taw, mas ntxim yuav yog ib co tes taw tub ntsuj uas tshwm sim los muaj zoo xib fwb. Tiam sis nyob li ntawd Maum Nyaj Lwj lawm, nws kawm nws cov tub ntsuj tes taw khawv koob hwj huaj ntawd los ntawm nws tus kheej, nws tsuas yoog raws nws yawg Lwm Xeeb cov khawv koob hauv nws nrog cev xwb. Maum Nyaj Lwj thiaj li muab kiag sab tes quav kiag tuaj rau nraum nraub qaum, ho ib sab tes cug loo tuaj rau pem xub ntiag, txheem ruaj ruaj tom no tos xwb ntag. Vwj Xeeb Pov dhia kiag tuaj, Maum Nyaj Lwj dhia kiag mus, sib thav tes taw tes dawb tes npliag, nrov nphij nphooj cov pa lug. Thaum thawj Vwj Xeeb Pov kuj yoog, nws kuj maj mam ntaus, vim xav hais tias nyob tsam Maum Nyaj Lwj nws zam tsis dhau, ces nws thiaj li yuav tau zam nws lub nrig kom tsis txhob raug mob. Tiam sis ua ciav Vwj Xeeb Pov ntaus nws lub nrig tuaj mus tsis tau txog Maum Nyaj Lwj xwb, Maum Nyaj Lwj twb ntsiab ntho tau sab caj npab, twb ntaus kiag tuaj mus rau Vwj Xeeb Pov. Maum Nyaj Lwj los kuj yoog nws lub nrig, tiam sis Vwj Xeeb Pov los yeej zam nkaus tau thiab. Nkawd sib thav tes taw nrov nphij nphij nphooj nphooj, koj los tsis siv txuj ci hwj huaj, kuv los tsis siv txuj ci hwj huaj, tsuas yog siv tes dawb tes npliag, tes li tes taw li taw. Vim Maum Nyaj Lwj lub qhov txhab nyob rau nraum nraub qaum lawm. Thaum no Vwj Xeeb Pov thiaj li ntaus yuam kev tuaj mus, teb nrig rau ntawm Maum Nyaj Lwj hauv siab, ua rau nws lub qhov txhab uas nyuam qhuav nqawm nyob rau nraum nraub qaum hnov mob kiag ib teg, ua rau Maum Nyaj Lwj ntsaj hlo ib suab, ntog nrov poog. Vwj Xeeb Pov thiaj li nam kiag ob ruam tab tom yuav los tsa Maum Nyaj Lwj, tiam sis nws xav zoj tau hais tias kav liam tsis txhob hlub leej twg, tsam lawv pom yus lub siab muag thiab. Thaum no Nkauj Zoo nws thiaj li hu kiag rau Maum Nyaj Lwj ib suab, tiam sis Maum Nyaj Lwj kuj teg npua hauv av ua rau nws sawv tsees tam sim. Vwj Xeeb Pov xav hais tias tsum li no tau lawm, tiam sis Maum Nyaj Lwj kuj ntaus tuaj ntxiv. Thaum no Maum Nyaj Lwj nws ntaus nrawm zuj zus nrawm zuj zus, ua rau Vwj Xeeb Pov nws thaiv yuav luag tsis tau, nws ntog nrov poog. Vwj Xeeb Pov nws tsis tau swb Maum Nyaj Lwj, tiam sis nws paub hais tias Maum Nyaj Lwj txawj teg yeej siab kawg nkaus, thiab nws paub hais tias thaum Maum Nyaj Lwj ntsaj ib suab ntawd yuav tsum yog raug nws cov qhov txhab lawm ntag. Yog ntaus mus ntxiv haj yam yuav ua rau nws sab xwb. Tiam sis Maum Nyaj Lwj txawj teg siab npaum no, yog nkawd tau mus ua ke nyaj yuav tsis ua rau nws muaj qhov txhawj xeeb Maum Nyaj Lwj lawm. Thaum no Maum Nyaj Lwj thiaj li tib plhaw los nias kiag Vwj Xeeb Pov rau hauv qab, thiab tsa hlo nws lub nrig. Thaum no Vwj Xeeb Pov nws thiaj li nyob tib pob, Maum Nyaj Lwj los thiaj li nres tib pob thiab. Vwj Xeeb Pov thiaj li hais tias, Li cas los koj yuav mus kom tau li los? Ces thaum no Maum Nyaj Lwj nws thiaj li hais tias, Tiam sis koj yuav tsum nco qab ntsoov, yog kuv pab koj lawm koj yuav tsum pab kuv thiab. Vwj Xeeb Pov thiaj li hais tias, Ua li tau kawg, tiam sis ntshe koj yuav xav loo siab thaum koj hnov kuv piav txog kuv cov teeb meem. Thaum no Maum Nyaj Lwj thiaj li sawv tsees, nws thiaj li cev hlo tes los rub kiag Vwj Xeeb Pov sawv tsees thiab ces nws thiaj hais rau Vwj Xeeb Pov hais tias, Ntshe koj haj yam yuav poob siab yog koj hnov kuv li teeb meem. Thaum no lauj, lawv sawv daws thiaj li npuaj teg zom zaws. Yaj Tooj Ham thiaj li hais tias, Ob tug me tub, hauv peb lub zos ntawm no, hauv peb lub nroog no kuv twb tsis tau pom leej twg txawj teg yuav npliag npaum neb li. Yawg laus zoo siab kawg nkaus li me tub Maum Nyaj Lwj, uas koj muaj pluaj siab dawb yuav mus pab me tub Vwj Xeeb Pov tas yawg laus ntiag tug. Maum Nyaj Lwj thiaj li hais tias, Tsis ua li cas yawg laus, kuv los twb tsis yog pab dawb, kuv tsuas pab ua nuj ua nqi xwb hos. Lwm hnub tus npawg Vwj Xeeb Pov, yog nws tseem tsis tuaj pab kuv thiab mas kuv tsis tas yuav mus ua kuv tej hauj lwm li lawm. Kuv cia li raws mus tsib nqi ntawm nws lawm xwb. Thaum no Vwj Xeeb Pov thiaj li luag luag, thiab nws thiaj li hais rau Yaj Tooj Ham thiab Maum Nyaj Lwj nkawd hais tias, Yog li ntawd ces kuv cia li ua neb tsaug xwb nawb. Thaum no lauj, Maum Nyaj Lwj thiab Vwj Xeeb Pov nkawd thiaj li npaj zoj zeeg. Hnub no noj haus ib hnub thiab lub hnub twb qaij nrus lawm. Nyob rau hmo no, Maum Nyaj Lwj nws rov qab mus rau puag tim lub zos Tiaj Nplej. Nws rov qab mus hais rau nws ob tug phooj ywg, Tub Doom thiab Txhiaj nkawd, thiab nws mus hais rau nws tus pog ruam ruam ntawd hais tias nws yuav mus me ntsis hauj lwm, ntshe yuav ntev tsawv mam li tau rov qab los. Ces nws txawm mus hais rau nws tus npawg Tub Doom thiab Txhiaj nkawd kom nkawd nyob no ces nkawd pab tuaj xauj nws pog thiab. Thaum no Tub Doom thiaj li hais rau Maum Nyaj Lwj hais tias, Npawg Maum Nyaj Lwj, cia wb nrog koj mus thiab, muaj dab tsi peb thiaj li tau sib pab. Maum Nyaj Lwj thiaj li hais rau Tub Doom hais tias, Npawg Doom, neb los qab num ntau ntau thiab, qhov no los twb tsis yog kuv li teeb meem, kuv mus pab lawv xwb. Lwm zaus tso, mus qhov twg peb mam li mus ua ke. Tub Doom thiaj li hais tias, Yog lawv li teeb meem los yog koj mus lawm, thaum tsis muaj wb, koj raug teeb meem leej twg yuav pab koj? Tsis txhob txhawj os npawg Doom, neb tsis txhob txhawj kuv, neb nyob neb thiaj tau nrog kuv pab saib kuv pog ruam. Nyob tsam ces nws muaj mob muaj nkeeg, tsis muaj tus mus xauj, tsis txhob txhawj xeeb txog kuv na. Thaum no lauj, kaj ntug tag kis os, Maum Nyaj Lwj nws thiaj li npaj zoj zeeg. Nws thiaj li siav kiag rab ntaj uas nws ntaus tau rau ntawm duav, thiab ntoo kiag nws lub kaus mom lev ev kiag nws pob khaub hnab tuaj mus rau puag tim lub nroog Tiaj Txiv Duaj, tuaj txog ntua rau ntawm yawg Toj Xeem Yaj Tooj Ham lub tsev. Vwj Xeeb Pov twb tuaj nyob nraum zoov tos. Thaum no Yaj Tooj Ham lawv sawv daws tuaj xa Maum Nyaj Lwj thiab Vwj Xeeb Pov nkawd mus lauj. Nkauj Zoo nws txawm ua kua muag poob ncua nthav rau Maum Nyaj Lwj thiab hais Maum Nyaj Lwj hais tias, Maum Nyaj Lwj, kuv thov txim txhua txhua yam yav tas los, zaum no koj mus yuav tau ua zoo saib nawb. Thaum no Maum Nyaj Lwj nws txawm ntsia ntsia rau Nkauj Zoo thiab Yaj Tooj Ham lawv sawv daws, ces nws thiaj li hais rau lawv hais tias, Kuv yuav tsum rov qab los xwb, nej nyob ces tsis txhob txhawj xeeb dab tsi thiab. Thaum no lauj, Maum Nyaj Lwj thiab Vwj Xeeb Pov nkawd thiaj li tau sawv kev rov qab mus txog rau puag tim ntug zoov lauj. Vwj Xeeb Pov thiaj hais rau Maum Nyaj Lwj hais tias, Me kwv ntxawg, koj nyob nti ntawm no, kuv mus nqa kuv ib qho khoom tso. Maum Nyaj Lwj thiaj li hais tias, Ua ciav koj pheej muab kuv hu ua kwv, tej zaum kuv tseem hlob koj hos. Vwj Xeeb Pov nws tsis tau hu leej twg hu ua kwv ib zaug li. Nws pom hais tias Maum Nyaj Lwj tseem ib nyuag yau zog nws, nws thiaj li hu Maum Nyaj Lwj hu ua kwv. Ces thaum Maum Nyaj Lwj hais li ntawd rau nws, zoo yam li tsis tshua txaus siab heev, ces nws txawm ib nyuag luag thiab hais rau Maum Nyaj Lwj hais tias, Me kwv ntxawg, koj mus tsis tshua tau ces koj maj mam mus ua ntej, tij laug mam los caum koj. Thaum no mas Maum Nyaj Lwj haj yam ua lub ntsej muag zoo yam li tsis txaus siab heev. Tiam sis Vwj Xeeb Pov hnov tau hais tias hais li ntawd ua rau nws hnov lom zem thiab kaj siab dua, nws thiaj li khiav nrog rhib rhuaj mus rau puag tom ib kis zeb. Thaum no Maum Nyaj Lwj nws thiaj li tig hlo pem ncauj ke thiab xav zoj, Tsam tom no cas pheej muab kuv hu ua kwv xwb, nws ntag lauj yog tus kwv, kuv mas thiaj ntxim li yog tus hlob. Ces Maum Nyaj Lwj txawm mus nrawm nroos ua ntej lawm. Maum Nyaj Lwm mus nrawm rhiv tsis nres li lawm lauj. Vwj Xeeb Pov caum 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 tau Maum Nyaj Lwm, Maum Nyaj Lwm twb so los siav. Vwj Xeeb Pov txawm tuaj txog tib tug hawb hawv huav. Maum Nyaj Lwm thiaj li hais twm rau Vwj Xeeb Pov hais tias, Ob tij laug, ua cas kuv nyuam qhuav los ob ruam ua ntej xwb, koj ho caum tsis tau kuv li lawm? Tsis yog tag kis no koj tsis nco qab noj niam mis lawm pob? Cas ho mus tsis tau kev li? Thaum Vwj Xeeb Pov tuaj txheem kiag plaub hau chau hawb hawv huav, ces Maum Nyaj Lwm txawm hais kiag li ntawd rau lauj. Thaum no thiaj li ua rau Vwj Xeeb Pov qhawv ncauj hlo thiab plhws pliaj ntus ua lub qhov muag paub leg tuaj mus ntsia rau Maum Nyaj Lwm ntawm nws kom ncauj ho ib nyuag luag. Nws thiaj li hais tias, Eb me kwv ntxawg, koj nrog kuv tuaj no lawm, tsam pliag koj nco nco koj niam nkawd koj quaj ne. Thaum no Maum Nyaj Lwm nws tsis nyiam tshaj plaws yog kom lwm tus muab nws hu ua me nyuam yaus zoo li ntawd. Thaum no mas Maum Nyaj Lwm nyuam qhuav muaj 15 xyoo ntau xwb, Vwj Xeeb Pov nws twb muaj 18 xyoo lawm. Ces thaum Vwj Xeeb Pov hais li ntawd rau Maum Nyaj Lwm lauj, Maum Nyaj Lwm thiaj li sawv tsees ntawm nws lub pob zeb uas nws zaum ntawd. Qhov Maum Nyaj Lwm los so li ntawd mas vim yog nws cov qhov txhab twb nqaws tsis tau zoo. Ib qho ntxiv nws raug Vwj Xeeb Pov muab npuaj li ntawd ua rau lub qhov txhab rov qab txeem lawm. Ces thaum nws tuaj deb hnov sab nws thiaj li so li ntawd. Thaum no Maum Nyaj Lwm thiaj li sawv tsees thiab hais rau Vwj Xeeb Pov hais tias, Eb, leej twg yog tus quaj quaj nco nco niam es kuv thiaj li tuaj xa no ne? Ub tij laug, txhob txawm maj quaj nco koj niam na. Koj niam nyob deb deb, kuv mam xa koj mus kom txog koj niam. Ib ob hnub no xwb ces kuv twb yuav coj koj mus pom koj niam los, txhob maj quaj taug na. Vwj Xeeb Pov thiab Maum Nyaj Lwm nkawd ib tug tsis nyoo yau ib tug lauj. Thaum no Maum Nyaj Lwm nws sawv tsees, nws txawm mus kiag ob peb ruam rau pem hauv ntej. Vwj Xeeb Pov thiaj li luag ib leeg twj ywm. Ua ciav nws nyuam qhuav nce kiag ib ruam xwb, nws saib Maum Nyaj Lwm txawm siv ntog kiag txhos caug ntua, txeem kiag rau hauv av. Maum Nyaj Lwm hnoos nrov qhem ob suab. Vwj Xeeb Pov thiaj li khiav khiav tuaj caum kiag tau, nws tuav nkaus Maum Nyaj Lwm ob sab xub pwg. Maum Nyaj Lwm thiaj li muab kiag nws sab xib teg npog kiag rau hauv av. Sab xib teg uas txham tau ob khaw ntshav ntawd, tiam sis Vwj Xeeb Pov twb pom lawm. Vwj Xeeb Pov thiaj li hais tias, Me kwv, yog ua li cas rau koj? Puas yog hais tias koj cov qhov txhab rov qab huam lawm? Maum Nyaj Lwm thiaj li hais tias, Tsis ua li cas. Vwj Xeeb Pov thiaj li hais tias, Pem toj pem yog lub caj qaum roob zoo pem toj, mus zaum rau pem kuv li kho koj tus mob. Thaum no lauj, Maum Nyaj Lwm thiab Vwj Xeeb Pov nkawd thiaj sib pug los txog rau pem toj lub caj qaum roob laug zoo zoo nkauj. Vwj Xeeb Pov thiaj hais rau Maum Nyaj Lwm hais tias, Me kwv, koj zaum ntawm lub pob zeb no quav tes quav taw kom zoo, tswj koj tus kheej kuv li mam kho koj tus mob. Maum Nyaj Lwm thiaj li hais tias, Kuv paub lawm, kuv mam li kho kuv xwb. Vwj Xeeb Pov thiaj li hais tias, Cia rau kuv pab koj, koj raug mob lawm koj yuav kho tsis tau zoo luaj twg. Maum Nyaj Lwm kuj hais tias, Koj kav tsij mus ua ntej, kuv kho tau kuv tus mob kuv mam li khiav tuaj caum koj. Thaum no Vwj Xeeb Pov thiaj li hais hnyav zog rau Maum Nyaj Lwm hais tias, Koj yuav tsum ntseeg lwm tus thiab, tsis txhob muab txoj kev ntseeg siab rau koj tus kheej loj dhau lawm. Ces thaum no Maum Nyaj Lwm thiaj li ntsia ntsia tuaj rau Vwj Xeeb Pov. Vwj Xeeb Pov thiaj li mus zaum kiag rau nraum Maum Nyaj Lwm nraub qaum quav tes quav taw zoo zoo. Nws thiaj li txeev kiag nws cov khawv koob, tsa cov sawv toj no tuaj mus kho Maum Nyaj Lwm tus mob lauj. Thaum no Maum Nyaj Lwm txawm hnov hais tias ua ciav zoo nkaus li nws siav loj zog, npaum nkaus li nws tau so txaus txaus thiab haus ib pas dej puv npog. Vwj Xeeb Pov nws txheev cov sawv toj ntawd tuaj mus laum rau Maum Nyaj Lwm tej qhov txhab, ua rau tej qhov txhab cov ntshav doog dub nciab ntawd khiav lais zom pes zaws, rov qab xab xeeb zom zaws, tej qhov txhab rov qab hlav zom zaws. Qhov uas Maum Nyaj Lwm hnov mob mob puag hauv sab hauv tuaj mus, cia li zoo lawm zuj zus, zoo lawm zuj zus, ua rau Maum Nyaj Lwm nws ib ke mloog ib ke xav, nws xav tsis txog hais tias Vwj Xeeb Pov yuav muaj cov khawv koob xaws roj xaws ntshav zoo tag npaum no. Mas cov khawv koob no yog cov khawv koob tsa mem toj, kav tswj mem toj uas Vwj Xeeb Pov nws tau los ntawm nws niam Paj Kub. Thaum no lauj, nkawd zaum lawm ib nyuag pliag zog, ntev loo li thaj tsam dob tas ib plag teb zoo so ntawd ntag. Thaum no nkawd ob leeg thiaj li thooj txhij rua muag tam sim. Vwj Xeeb Pov thiaj li sawv tsees, Maum Nyaj Lwm los thiaj li sawv tsees thiab. Vwj Xeeb Pov tsis tas noog rau Maum Nyaj Lwm hais tias puas tau zoo, nws yeej paub hais tias Maum Nyaj Lwm yuav zoo tus qab lawm. Thaum no Maum Nyaj Lwm thiaj li tsis cav tsis hais Vwj Xeeb Pov ib los li. Maum Nyaj Lwm thiaj li hais tias, Ua koj tsaug na, koj cov khawv koob muaj zog kawg nkaus. Vwj Xeeb Pov thiaj li hais tias, Cov khawv koob no kuv tau los ntawm kuv niam puag thaum kuv nyuam qhuav muaj 5 lub hlis lawm. Nws yog cov khawv koob kav tswj mem toj. Thaum no nkawd ob leeg mam li pib los hais lus zoo, vim thaum no Maum Nyaj Lwm nws thiaj li nyoo hais tias nws yog tus yau. vim nws yeej tseem yau tiag. Ces thaum no Maum Nyaj Lwm thiab Vwm Xeeb Pov nkawd thiaj li sawv kev tuaj mus txuas ntxiv. Nkawd tuaj tuaj txog rau puag saum ib lub ntav roob. Thaum no yuav tsaus ntuj lawm lauj, tiam sis nkawd tuaj hla ib tug nyuam kwj ha dej tsawv tsag, suam yaj lug xwb. Ces nkawd txawm tuaj pw nyob rau ntawm lub tsag no lauj. Thaum no Maum Nyaj Lwm nws thiaj li mus yos txhom ntses thiab dawm roob ris, ho Vwm Xeeb Pov nws txawm siv nws tus raj xyoob mus nyas tua cov noog uas los pw ze rau ntawm lub tsag no. Thaum no nkawd txawm coj nkawd cov noog thiab cov ntses coj los tseev, ces Maum Nyaj Lwm thiaj li mam pib nrog Vwm Xeeb Pov tham. Maum Nyaj Lwm thiaj li nug rau Vwm Xeeb Pov hais tias, vim li cas koj niam thiaj li raug teeb meem? Thaum no lauj, Vwm Xeeb Pov thiaj li mam piav qhia Maum Nyaj Lwm. Vwm Xeeb Pov thiaj hais rau Maum Nyaj Lwm hais tias nws yog ib txoj dab neeg uas ntev heev, tiam sis qhov tseem ceeb ces yog kuv niam wb nqis rawv dej nqis hav caij phuaj, caum kuv ib tug phooj ywg, peb los mus rau sab Sov Tshoj. Tiam sis kuv tus zoo phooj ywg ntawd lawv tsev neeg twb xub raug ib tug neeg phem muab ntes ua ntej lawm. Tus thawj neeg phem no lub npe hu ua Tsuv Looj. Kuv niam wb los lawv qab, wb los pom lawv cov phuaj, kuv thiaj li nqis mus saib, wb thiaj li raug lawv rooj ntxiab. Thaum no Vwm Xeeb Pov thiaj li piav txog hais tias Tsuv Looj tau yuam Vwm Xeeb Pov ua dab tsi rau dab tsi. Tsuv Looj muab Vwm Xeeb Pov niam thiab Paj Dawb lawv faib ua ob qho chaw nyob. Yog hais tias Vwm Xeeb Pov tsis kam ua raws li Tsuv Looj tej lus hais, yog Vwm Xeeb Pov xaiv pab nws niam, Tsuv Looj yuav tso ib pab nquab ya mus rau txhua txhia qhov chaw, tiam sis yuav muaj ib tug nquab yuav ya ncaj nraim mus rau ntawm Paj Dawb lawv. Thaum Tsuv Looj cov tub qhe pom tus nquab ntawd, Tsuv Looj cov tub qhe yuav tsum muab Paj Dawb lawv tsev neeg tua kom tuag kom tas ua ntej Vwm Xeeb Pov yuav mus pab tau. Tiam sis yog Vwm Xeeb Pov xaiv pab Paj Dawb lawv, Vwm Xeeb Pov niam yuav tsum tuag thiab. Yog li no Vwm Xeeb Pov ua tsis tau li cas, nws thiaj yuav tsum tau ua raws li Tsuv Looj hais. Lub taub hau uas raug qhwv rau hauv daim khaub hlab Vwm Xeeb Pov nqa ntawd ces txawm yog Tsav Kaim lub ntag. Vwm Xeeb Pov nws tua Tsav Kaim rau Tsuv Looj. Thaum no Vwm Xeeb Pov thiaj li piav qhia rau Maum Nyaj Lwm hais tias Tsav Kaim tau qhia txog Tsuv Looj lub qe tswv lwj li cas rau Vwm Xeeb Pov tib si. Thaum no Maum Nyaj Lwm nws thiaj li paub hais tias Vwm Xeeb Pov nws raug quab yuam tuaj ua tej hauj lwm zoo li no, nws qhov teeb meem los yeej tsis yog yooj yim kiag thiab. Thaum no Vwm Xeeb Pov tham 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 qhia rau Maum Nyaj Lwm tag, ces nkawd twb muab tej ntses tej noog ntawd ci siav tag. Thaum no Maum Nyaj Lwm nws thiaj li xav tau ib lo lus nug rau hauv siab hais tias, ab, yog vim li cas Vwm Xeeb Pov thiab nws niam lawv thiaj ho yuav khiav los mus rau sab Sov Tshoj sab Los Tsuas teb? Yog Vwm Xeeb Pov nkawd yuav los mus ua dab tsi tiag? Nws twb tsis tau nug lo lus nug no rau Vwm Xeeb Pov, ces Vwm Xeeb Pov twb ho nug kiag rau Maum Nyaj Lwm hais tias, es koj li teeb meem ne yog zoo li cas thiab? Koj hais tias koj muaj ib qho teeb meem yuav tsum tau daws, nws yog los mus li cas? Thaum no ces nkawd twb pib noj mov lawm. Maum Nyaj Lwm thiaj li hais rau Vwm Xeeb Pov hais tias, kuv li teeb meem los kuj yog ib txoj dab neeg uas ntev kawg nkaus. Li cas los kuv yuav tsum tau thov koj pab lawm ces kuv mam li muab tham qhia rau koj kom tag. Vwm Xeeb Pov nws thiaj li piav txij ntua puag thaum nws xeev xwm los, es nws niam thiab nws txiv yog ob tug pej xeem txom txom nyem. Nws txiv niaj hnub mus ua qhev rau ib tug txiv huab tais nyob rau hauv lawv lub nroog. Tiam sis Maum Nyaj Lwm los nws kuj piav txij ntua nws niam thiab nws txiv. Nws tsuas piav hais tias txiv huab tais nyob rau hauv nws lub nroog xwb, nws ho tsis piav txog txiv huab tais Vaj Xeeb hauv lub nroog Tsua Twm Tswb li. Nws tsuas hais tias, kuv txiv tau mus ua qhev rau tus txiv huab tais nyob rau hauv peb lub nroog. Thaum kuv loj tuaj ces tus txiv huab tais ntawd los kuj hlub kuv kawg thiab. Nws thiaj li rub kuv mus ua hauj lwm nyob rau hauv nws lub vaj loog thiab. Ces Vwm Xeeb Pov txawm piav tag nrho tej teeb meem hais tias yog pib los mus li cas rau li cas, piav txog tej hais tias txiv huab tais Lwm Xeeb tej khawv koob los ua npau suav rau txiv huab tais Lwm Xeeb hais tias nws cov khawv koob yuav mus thawj tub huab tais tus yeeb ncuab. Ces lawv thiaj li tau saib saub pom hais tias tub huab tais tus yeeb ncuab yug nyob rau lub caij nyoog zoo li cas. Tub huab tais loj tuaj nws thiaj li tshawb nrhiav tua cov neeg uas yug nyob rau lub caij nyoog ntawd tuag tag. Tiam sis txiv huab tais Vaj Xeeb kuj txwv tu nrho tsis pub tua Maum Nyaj Lwm, vim nws pom hais tias Maum Nyaj Lwm yog ib tug neeg zoo, tej zaum tus yeeb ncuab yuav tsis yog Maum Nyaj Lwm. Ces txiv huab tais thiaj li muab Maum Nyaj Lwm thiab nws tus tub los hau cawv ntshav ua cog lus ua kwv ua tij. Tiam sis txawm txiv huab tais yuav ua txhua txhua lub tswv yim los tiv thaiv kom nkawd txhob ciaj yeeb ncuab los, txog qhov kawg tub huab tais tseem muab nws niam thiab nws txiv Tooj Kub tua tuag lawm thiab. Es Maum Nyaj Lwm mam li los paub tom qab no hais tias qhov uas tub huab tais muab nws txiv Tooj Kub tua, Mas vim yog tub huab tais paub hais tias nws txiv Tooj Kub thiaj yog tub huab tais txiv tiag tiag, ho Maum Nyaj Lwj mas thiaj yog tub huab tais tseeb tiag. Tiam sis thaum tub huab tais Tshaj Yeej muab nws niam thiab nws txiv tua lawm, ces tub huab tais thiab Maum Nyaj Lwj nkawd thiaj li sawv ciaj yeeb ncuab raws li tus yawg Saub tej lus hais tiag. Tiam sis zoo qhov hais tias Maum Nyaj Lwj tau nws yawg cov khawv koob hwj huaj thiaj li ua rau nws muaj lub dag lub zog loj heev, nws thiaj li khiav dim ntawm tub huab tais txoj kev raws tua. Ces txij ntawd los tub huab tais thiaj li lob plaub lob ntug lob ub lob no rau Maum Nyaj Lwj ev tsis txawj tag. Thaum no lub Vwm Xeeb Pov thiaj li paub qhov tseeb los ntawm Maum Nyaj Lwj tej lus qhia. Vwm Xeeb Pov thiaj li hais tias, koj kam yog txog ib tug tub huab tais diam na? Maum Nyaj Lwj thiaj li hais tias, kuv tsis tau xav li ntawd. Kuv tsis tau xav hais tias kuv yog ib tug tub huab tais. Kuv tsis tau ntshaw lub koob meej huab tais rov qab. Kuv ntshaw yog tub huab tais Tshaj Yeej txoj sia. Kuv yuav tsum tua kom tau nws pauj rau kuv niam thiab kuv txiv uas tuag mus lawm, thiab kuv tus phauj uas nws tau qhia qhov tseeb txhua tsav txhua yam rau kuv ntawd. Tej no, yog kuv tua tsis tau tub huab tais Tshaj Yeej mas kuv yeej tuag qhov muag tsis qi li. Thaum no Vwm Xeeb Pov los nws kuj tshuav ib lo lus nug nyob rau hauv nruab siab, xav nug kiag rau Maum Nyaj Lwj ib lo hais tias tus txiv huab tais ntawd lub npe hu cas, thiab lub nroog yog lub nroog dab tsi. Tiam sis nws paub hais tias tam sim no Maum Nyaj Lwj rov qab piav txog nws txoj kev chim, ua rau nws lub siab rov qab mob tuaj lawm. Ces Vwm Xeeb Pov thiaj li tsis noog dab tsi lawm, nws thiaj ua ib siab kawm cia twj ywm xwb. Vim koj los tsis paub kuv, kuv los tsis paub koj, tham qhia li no xwb ces yeej yog tham ntau kawg nkaus li lawm. Ces nkawd ob leeg thiaj li tshuav ob lo lus nug tsis muab nug tawm los. Vwm Xeeb Pov thiaj li hais rau Maum Nyaj Lwj hais tias, koj txoj dab neeg los kuj txaus tu siab thiab mob siab kawg nkaus li. Xav tsis txog hais tias yuav muaj ob tug me nyuam raug sib hloov puag thaum tseem yau yau tuaj li koj hais tiag. Kuv lub neej los yeej raug hloov niam hloov txiv puag thaum tseem yau yau ib yam li koj thiab. Kuv los yeej raug lwm tus muab tsim thiab raws tua rau ub rau no. Tiam sis peb ua neeg nyob tsis txhob nyoo swb rau txoj hmoo. Yog koj nyoo swb rau txoj hmoo ces zoo yam li txoj hmoo txhob txwm muab yus tsuj kom ploj mus, kom yus qi zuj zus, kom yus cia li tuag rau txoj kev txom nyem. Peem tag los peem dua. Kuv vam thiab cia siab hais tias yog zaum no wb mus pab tau kuv niam lawm, tej zaum kuv yuav tsis tshuav dab tsi nyuaj siab ntxiv lawm. Thaum no wb li mam mus daws koj li teeb meem, kom txhua txhua yam tsis txhob muaj dab tsi khuam siab ntxiv. Maum Nyaj Lwj nws thiaj li hais tias, ua koj tsaug nawb tij laug Vwm Xeeb Pov. Txawm kuv tsis tau muaj dua tij laug los kuv hnov tau tias koj zoo yam li kuv tus tij laug tiag tiag. Thaum no Vwm Xeeb Pov thiaj li hais tias, koj los ib yam nkaus, kuv yeej hnov zoo yam li koj yog kuv tus kwv tiag tiag thiab. Lig lig lawm ces wb pw tsaug zog, nyob tsam tag kis sab sab wb yuav sawv ntxov sawv kev mus. Thaum no Maum Nyaj Lwj xav xav nws txawm hais ib nyuag lo rau Vwm Xeeb Pov hais tias, tij laug, pw npau suav zoo nawb. Thaum Vwm Xeeb Pov nws hnov Maum Nyaj Lwj muab nws hu ua tij laug kuj ua rau nws zoo siab kawg nkaus. Txawm nkawd tsis sib paub los zoo yam li nkawd sib hlub ib yam li ob tug kwv tij tiag lawm. Vwm Xeeb Pov thiaj li hais tias, ua li ntawd pw zoo koj me kwv. Es kuv ib tsoom me phooj ywg, nyob li ntu ntawm no los kuv kuj muab tham tham los tau ib nyuag tsam. Tej zaum kuj yuav tsis ntev ntev kom txaus rau peb mloog mus li ib chim los ib tsam. Tiam sis kuv vam thiab cia siab hais tias yuav tsim tau txoj kev lom zem rau kuv ib tsoom phooj ywg nej sawv daws mus li ib nyuag pliag. Yog li no kuv ib tsoom phooj ywg, thov caw nej soj qab taug lw mloog Maum Nyaj Lwj thiab Vwm Xeeb Pov ntu yuav los tom tej no seb kuv ho yuav muab tham tau lom zem thiab zoo mloog npaum li cas. Thov kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws nej tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Ua tsaug ntau.